Tere tulemast kuulama ja vaatama papsid.ee podcasti. Ja tere. Täna on väga eriline saade, sellepärast, et meil on hooaja viimane. Täna tõmbame teise hooaja purki, 2 hooaega läbi. Põmm, tehtud. Nice. Väga mõnus, et meil on selle üle hea meel, et olete endiselt meiega kuulate, vaatate ja elate meile kaasa, kirjutate meile, saadate meile saatekülaliste soovitusi, et meil on selle üle super hea meel, nii et aitäh teile selle eest. Ja loomulikult kindlasti vaadake sinna papsid.ee lehele ja vaadake, mis seal head toimub, sellepärast, et meil on augustis on tulemas, teeme lisalaagri, papside laagri, nii et augustis saate vaadata, tulla ise isadena või saata oma mehe meile papside laagrisse, kus saab enda akut täis laadida, enda emotsioonidega parema kontakti ja tagasi koju jõuab parem paps. Ja loomulikult, kui juba meie lehel olete, siis papsid ja põnnid laager ka septembrikuus, nii et see tuleb üks väga vingas. Eelmine aasta tegime esimese ja tagasi tulid megad, nii et see aasta teeme teise veel, nii et septembris kindlasti vaadake meie papsid ja põnnid laager ka üle, kus iga isa saab ühe lapse kaasa võtta. Ärge septembris üle vaadake praegu. Parem, aga septembris toimub. Seal on seal ikka koht, et see ma usun, jah, meil tuleb jälle podcast, tuleb natuke hiljem tuleb välja, aga ma usun, et on veel nii-öelda kohti, et praegu veel siin suve algus, et siin kohti on. Ja siis loomulikult meie mõnus toetaja Ecosh ja nii, et vaadake kindlasti meie Ecoshi tootevalik üle, mis sul siin käes on. Ja kui seda vaatate me seda podcasti, siis need silmavitamiinid. Kristo, sa just enne see saate algust rääkisid, et tead, hakkab vahepeal seal virvendama silma. Virvendama ei hakka, aga alad on kergelt küll. Silm väsib kergemini ära küll, jah. Jaa, silmavitamiinid, sööge neid, et see jumala hästi. Ja et lihtsamaks teha, siis Ecoshi veebipoes on meil papside sooduskood ka, nii et papsid 20 annab lausa 20% Ecoshi veebipoes alla. Nii et meie oma eestimaine tootja, nii et vaadake üles Ecoshi lehelt ka üle, sest tänu Ecoshile saame seda sisu teile siin tuua teieni ja seda podcasti nagu teha. Aga nüüd lähme tänase saatekülalise juurde, sellepärast, et täna on saates meil näitleja, õhtujuht, isa ja loomulikult laste kõigi suur sõber, tuntud Lotte etendusest Kärbes Jaak. Tere tulemast, Tõnis Niinemets. Tere. Kuule, Tõnis, räägi kohe välja, mis see Niinemets siis tähendab siis? Perekonna nimi või? Jah, mis Niinemets on? No, Niin on ju Pärn teadupärast ja mets on ju mets, eks ole, et aga ma arvan, et nimede eestistamise tulemusena me selle nime üks hetk saime, varem oli Niinberg. Niinberg, jah. Ja ehk siis tegelikult hoopis mägi, aga eestistati metsaks. Jah. Pole ju mäge. Mäge ei ole. Mäge ei ole, ja siis tuli nagu valida mets, jah. Et seega selline see nimi sai. Küllalt levinud perekonnimi, ma arvan, Eestis tegelikult. Niinemets. Ma ütleks, et ma olen küll, et päris sükene, jah, ees perekonnimega rohkem selliseid inimesi ei ole, aga perekonnimi on küll üpris levinud. Selge. Ma ise arvan nii. Meil on see Popside podcast siin, kus sa nagu tulid, eks ju. Ma loodan, et sa enam-vähem tead, et milles sa ennast segasid, kui siia tooli istusid, eks ju. Aga me alati alustame sealt alguse poolt, et lähme lapsepõlve. Lähme sinna, et kus sina sündisid, kus sa pärit oled, milline lapsepõlv sul oli? Seal kandis oli metsasid ja mägesid isegi. Isegi kõrgustikke on, jah. Sündisin Rakveres. Kogu koolitee sai käidud Rakvere gümnaasiumis. Aga see ei tähenda seda, et ma siis nagu kogu aja ja vaba aja veetsin Rakveres. Et Rakverega seob mind, ütleme, reeglina selline esmaspäev kuni reede nädala plaanides. Ehk siis koolipäevad kõik oli seal, tuli olla ja elada linnas. Ja kõik, mis oli nädalavahetus, koolivahed, kogu suvi, kas või üks vaba päev, siis see kõik sai veedetud Väike-Maarjas, kus elasid minu vanavanemad ja kus on kõik minu lapsepõlve sõbrad, sellised, suhtleme siiamaani viimased 30 aastat vähemalt on sellised sõbrad olnud, kes siiamaani on ja väga head sõbrad ja kellega jätkuvalt kokkupuude on, ütleks, et sama soe või sama jabur, kui ta on olnud kogu siiamaani kogu elu, jah. See on vist ainulaadne lause, sest ega väga tihti seda juhtu, et lapsepõlve, et algklassidest või sealt kooliajast on sõbrad, isegi sul pole koolisõbrad, eks ju, sul on nagu seal kodukoha nii-öelda sõbrad või vanema-vanese juures sõbrad, et need jäävad nii pikaks ajaks nagu. Jah, tegelikult oli see ääretult tore punt, seepärast, et me kõik olime enam-vähem sama lennutüübid, et mina oma vennaga
nii kui see reedene kool lõppes, nii oli bussi peale ja Väike-Maarjasse ja kohe ikkagi riided vahetada, kott nurka ja siis kõikide uste taha või siis oli juba teada, et kus me kokku saame, on ju, et mingid kindlad kohad meil olid, kus me kokku saime. Reeglina oli see kas jalgpalliplats, korvpalliplats, võrkpalliplats või siis mingi koht, kus me siis ratastega kohtusime, on ju, et selline elu käis ikkagi nagu õues ja kogu aeg õues, et see Väike-Maarja seostub minuga ikkagi nagu selline kogu aeg õues olemisega, nii suvel, talvel, sügisel, kevadel. Õues ja liikumine, jah. Et ei olnud sihukest, sest tubades sel hetkel ei olnud sihukene võib-olla kellelgi väga sihukene külas käimise sellist kommet ei olnud. Pigem oli see võib-olla ka selline kasvatuslik pool, et ei ole niimoodi, et lähed nagu suvaliselt kõigile külla, et esiteks üks asja tuleb küsida, kas võib minna, on ju, ja sel ajal pigem oli see, et ega keegi ei oodanud ka, et nüüd mingisugune lastekari kellelgi kuskil toas istub. Ja see külmkapi tühjaks. Jah, et see oli pigem see, et kõikide vanemad olid seda meelt, et kuulge, mida te minge välja või no veetke seal aega, aga siis ega see ei pidanud kogu aeg kuskil palli taga ajama jooksma, et võis ka lihtsalt istuda ja rääkida ja olla ja ikkagi elu käis niimoodi, et tulime tuppa siis, kui tulime ja mõnikord öösel kell 1, mõnikord varem, on ju, et vanematel muret ei olnud, sihukest asja ei olnud, seepärast uks oli lahti ja nad teadsid, et me mingi hetk tuleme ja suvine aeg oli eriti mõnus, sellepärast, et ega siis ei pidanud söögi pärast ka muretsema, et selleks on ju olemas aiamaad ja aiad ja kus ju on erinevad saadused, et selles mõttes, et kõht oli täis, et kokku lepitud muidugi oli, et kui on söögiaeg öeldi, et see kell on söök ja see kell on söök ja siis tuleb tulla, on ju, et sa pidid ikka minema, ise pidid kella järgima. Aga selles mõttes, nagu ma arvan, et meil on küllaltki selline sarnane lapsepõlv olnud kõigil meie ealistel, et elu ilma igasuguste mingite seadmeteta ja kokkulepete küsimus lihtsalt, et ja ne kokkulepetest tuli kinni pidada. Ja kui mingisugused arvutid ja ekraanid sind kodus nagu ei oota, eks ju, siis on natuke lihtsam ka õues olla, et praegu on nagu me oleme nii oma töös näinud kui ka väga palju nende statistikat, mis on Eestis tehtud, eks ju, siis laste õue mänguaeg on nagu päris kadunud. Mängitakse üle 2 korra nagu nii vähem, aga õuemänguaeg on nagu täiesti läinud nagu maha ära ja mis on nagu salata, et lähed nagu maapiirkondadesse, siis vaatad isegi rohkem sellepärast, et et seda linnas on veel, et sa ka oma lastele kindlasti nagu nii-öelda seda forsseerid rohkem seda õuesoleku aega ja trennid, huviringid, sõprade ring on lähemal, aga maapiirkonnas, kus on nagu vahed on suuremad, siis enam ei minda ratta selga, ei saada kuskil korvpalliplatsil kuskil kaugel kokku, et pigem nagu suheldakse seal ekraani taga. Ma olen sellest natuke aru saanud ka vist nii, et pigem on probleem natuke maapiirkonnas sellega osas ka, et kooli on jäänud hõredamaks, mis tähendab seda, et koolid on läinud päris paljude jaoks natuke kaugemale ja mis tähendab seda, et sinna tuleb neid ka transportida viia, et võib-olla isegi meil mõnes piirkonnas, ma räägin lihtsalt nagu mõnes piirkonnas ja niisugune enda teadmise pealt, aga et lapsi transporditakse autoga rohkem kui linnas, on ju, ja kui sul ei ole kohe pärast kooli mingit niisugust huvitegevust või trenni kohe siin otsa ja sa pead kuidagi liikuma koju tagasi, kas siis keegi peab tõesti jälle transportima või mingil muul moel bussiga saad tulla, aga et see liikumus jäänud väheseks, et ma arvan, et see tegelikult on linnas sõltub jällegi sellest, et kus sa elad. Meil on see õnn, et me elame sellises suletud hooviga, kus on 6 maja koos ja meil on pigem see probleem, et me ei saa lapsi tuppa, et mitte me ei saa lapsi õue. Et meil on see hoovis on erinevas vanuses kokku paarkümmend last, kes ikkagi veedab aega valdavalt õues. Ilus. Oma lastajad või kooli klass nagu väike pullerpikk ikkagi. Ja selles mõttes on ka lihtne, et kõik usaldavad kõik, et kui kellelgi on vaja kuskil ära käia ja siis ütleb, et kuule, et ma käin tund aega ära, et las ta olla siin õues jälgi, kui midagi on, siis kõigil on okei, et jumales, kui midagi tõesti vihm hakkab särama, siis võtad lihtsalt enda juurde tuppa ja söödad kõhu täis ja pärast tullakse talle järgi või kõik omavahel suhtlevad. Et siuke miniversioon või mudel külaelust on ju, et sellest võib-olla, kus me kunagi tuleme. Aga ma arvan, et see ongi ainult väga väikeste piirkondade õnn linnas. Et reeglina, kui sa oled ikkagi elad sellises kohas, kus sa tuled välja ja sul on tänav, siis sa ei lase last välja, et kuule, et mine 7-aastane, et kuule, mine mängi siin maja ees autode vahel. Meil ei ole viimased nagu ikkagi, ma ei tea, 5-6 aastat väga probleemi sellega olnud, et lihtsalt teed ukse lahti ja las ta läheb, et
et sa tead, et hoov on kinni ja tegelikult reeglina keegi vanematest on väljas ka. Ja tegelikult on see asi, et ise lähed hea meelega õue kaasa, sellepärast et tahad teiste vanematega sotsialiseeruda ja juttu rääkida ja teinekord on see, et lapsed võib-olla ütlevad juba õhtul, et lähme tuppa ja siis me räägime oma jutud lõpuni ja väga tore ja mõnus ja ongi ja kui on eriti veel sellised soojad ilmad ja kevad ja siis ikkagi praktiliselt kogu ühistu vaikselt koguneb õue. Ja siis on nagu suuremat seda hoovi vaja juba, et kõik ära mahuksid. Meil on sama pull, et meil on niisugune ka 2 trepikojaga väike korterielamu ja siis on pooled elanikud on pensionärid ja vanemad inimesed, aga pooled on siis ongi niisugused minu vanused, eks ju. Ja me tegime siin 3 aastat tagasi niisuguse mõnusa grillnurga. Tegime siis enda perega ja siis on nagu lahe vaadata, et sama vanad lapsed, need tulevad sinna, seal on mingi võrkkiiged, värgid, lapsed saavad möllata ja vanemad siis tulevad siis ümber laua, kolleegium istub kokku ja vahest on need pensionäridki tulevad, istuvad, nii kaif on see sotsialiseerumiskoht või oma hoovi. Absoluutselt, me oleme samamoodi teinud nagu niimoodi, et ei viitsi igaüks minna oma tuppa midagi õhtusööki tegema, siis lihtsalt nagu õues on niikuinii olemas suur laud on ju, et siis pigem las söövad seal õues, söövad hea meelega kõhu täis, pärast jooksevad, lähevad tuppa tagasi ja on lihtsalt pesu ja unne ja et jah, tahaks loota, et lastel on see kunagi meeles, et see on mingisugune tore mälestus ja kogemus ja mingi selline, ma ei tea, natukene võib-olla lihasmällu süübinud asi, et elu on õues ja et selline teineteise õue kutsumine on okei, kui sa lähed, lased kella ja tuled ukse taha ja see on meie nagu hetkel elus nagu tavapärane. Kuule, aga ma küsin selle ka, et tahaks sinu lapsepõlve juurde veel tagasi korra tulla, aga sinu enda lastega, et näiteks seesama, et mis me tõdesime, et ekraanid on peamised, mis seda nii-öelda õueaega lastelt ära võtavad. Kuidas see enda omadega? Sul on 4.–6. klass? Jah, 4.–6. Et kuidas sul näiteks sellised ekraaniajad, ma ei tea, telefonid, päädid, multikad, arvutid, kuidas sina seda asja kontrollid, enda peres reeglid oled teinud? No reeglid on tehtud ikkagi niimoodi, et esiteks teatud kellast hommikul alles läheb telefon lahti, ehk siis nagu ekraan saab midagi teha seal ja teatud kellast õhtul läheb see lukku. Reeglina selline tund aega enne magaminekut läheb ta lukku. Jah, saab seal küll olla mingisuguseid erandeid, kui on mingisuguste õppimistega seonduvaid küsimisi oma vahel suhtlust, kellega oli seal eriti tütrel, natuke vanem ka, aga reeglina jah, telefonid on köögis, öösel on nad seal, nad ei ole kuskil magamistoas, ei ole niimoodi, et kui korraks, ma ei tea, uni läheb ära või et siis midagi öökapilt haarad või vaatad või ta kogu aeg nagu annab sulle mingit teavitust sinna. Et esiteks ööuni peab olema nagu neil korralik ja pikk. Siiamaani kõik need kokkulepped väga kenasti peavad. Mis puudutab ekraani aega, siis jah, seal on teatud piirangud. Nad saavad seda vajadusel juurde küsida, on mingid erandid mingitel päevadel, mis iganes on mingi selline kas või pikem sõit kuhugi, saad aru, et see muutub tema jaoks üks tüütuks, et siis lubad talle hea küll kuulata muusikat seal või see on reeglina neil vaba. Aga ja telekas ja kõik siuksed, ega neil ei ole väga mingeid siuksed seadmeid, on üks mängukonsool on ja selle saab mängida telekas, siis me näeme, mis mäng see seal käib, reeglina on seal spordimängud, poeg lihtsalt mängib ja tahab, et mängiksin temaga koos, tema vastu, aga kui on valida, siis ta valib selle, et pane parem toas korv üles ja mängime toas sama korvi, mitte või õues mingit palli, et muidugi see on paeluv, muidugi see ekraan on neile huvitav ja suhtlust aina rohkem omaajalistega tuleb juurde. Aga õnn on see, et neil on trennid ja trennides on teised sõbrad ja teiste sõpradega on tore ka suhelda ja olla, et ei ole niimoodi, et tuled koolist koju ja siis suhtled koolikaaslastega edasi kuskil telefonis, vaid et reeglina neil on väga head sõbrad ka trennidest, erinevatest trennidest, et see ka pluss veel siis on võistlustel käigud ja kõik see, et ma ütleks, et seda õueaega röövivad ka trennid, see on röövivad, on öeldud sellisest nagu jutumärkidest sellepärast, et mul on ainult hea meel, et nagu need röövivad ja neil on huvi nende alade vastu, mida nad teevad ja soovi seda teha, et see ei ole mingisugune meie peale surutud kohustus. Kui teinekord ütleb, et täna ma ei taha minna, ma tahan pigem olla hoovis, mängida teistega, ilm on ilus, siis jumala eest ma ju tean, et ta tegelikult siin jookseb
mõnikord võib-olla isegi rohkem, kui ta seal trennis jookseks neid kilomeetreid, on ju. Aga muidugi on reguleeritud ja ma loodan, et need kokkulepped nagu peavad ka järgnevatel aastal. Ja sul 13 juba, et siis on nagu oli 13 või? Tütar on 12, poeg 10, aga saavad nüüd suvel jah. Ja mis puudutab igasuguseid sotsiaalmeediaplatvorme, siis seal on ka kokkulepped. Et kui tütar tahtis endale saada siis ühte sotsiaalmeediaplatvormi, mis varasemalt oli lubatud 12-aastastele, siis leppisime kokku, et olgu, kui 12 saad, et siis on see sulle lubatud. Kui ta sai 12, siis muidugi oli selleks ajaks oli tekitatud reegel, et alates 13-aastast võib see olla, aga kuna meil oli kokkuleppes, nagu hea küll pidasime sellest kinni, siis ta kirjutas alla kuskil 1,5 lehekülje selle lepingule, mis on kodus seina peal, mis puudutab sotsiaalmeedia kasutamist ja mida seal võib näidata, mida kasutada, siis kui ta endast kinni peab, see on kõik väga hästi. Aga selle lepingu koostasite koos või? No selles me olime läbi rääkinud jah, abikaasa kirjutas selle ära ja siis pani tema allkirja alla ja ta luges läbi ja selgitas kõik punktid ära ja milleks need on ja me oleme ikkagi selgitanud ka, et mis on sellised nagu võib-olla hea käitumise tavad sotsiaalmeedias ja kõik sellised asjad. Pluss veel see, et neil on kool selline, et poistel on poisteklass, tüdrukutel on tüdrukute klass, et see ka neil on oma klassi mingisugused juturuumid ka. Ja ma ütleks, et poeg huvitub rohkem nagu mängimisest kui sellisest meeletust suhtlusest, ega ta väga seda ei viitsi pidada ja tütar rohkem suhtlusest kui mingisugusest mängust. On ju. Aga ikkagi jah, need mingisugused kriteeriumid on, et igasuguse platvormi, uue platvormi saamise puhul on ka see, et hea küll, siis palun tee mulle ettekanne sellest platvormist, miks ta on sul vajalik, mis on selle nagu plussid, miinused, ohud. Tee endale see selgeks, näita meile, kuidas see töötab ja siis nagu lepime kokku, et olgu, et mis on need meie omavahelise kokkulepped selle kasutamisel. Ja noh, ma arvan, et ta on aru saanud, et see sotsiaalmeedia kätkeb endas ka teatud sellised ohte, et kõik ei ole nii mõnus ja turvaline ja kõik seda, aga ma tahaks loota, et aina rohkem räägid sellest ka koolis. Et muidugi väga palju räägitakse sellest, et umbes nagu nüüd me võtame ära neile kuidagi õppimisvahendi või midagi sellist, et teinekord, kui küsitakse minu käest ka, et umbes nagu, et kuule, kus see on või kus see asub, siis ma olen öelnud nagu, et võt see on nüüd see koht, kus nagu kasutama seda seadet, ma olen päris palju näinud, et sa oskad sellega igast asju teha, et nagu, et nüüd kasuta siis sihtotstarbeliselt, otsi ise üles see info, on ju, või vaata või googelda või selleks see ongi, on ju, et või vaata, kus see kaardi peal see asub või kuidas sinna saab või millega sinna minna või palju see aega võtab või, et aina rohkem muidugi see ka nagu õnneks tundub, et jõuab neile kohale, et mismoodi seda telefoni peal kasutada saab. Ilus on siin kuulata, Tõnis, et ma vaatan mingid kokkulepped lastega ja siis on nagu nii-öelda, et näed isa kaasatust, et poiss ütleb, paneme selle korbikese üles ja teeme ära ja või paneme mingisugust mõnusat spordimängu, eks ju. Aga kuidas sul endal lapsepõlves, kui me tagasi läheme sinna, enda suhted nagu vanematega oli, et kui palju nemad olid sinu elus või kui palju sa tundsid seda? Palju sa üldse sulle nagu kokkulepped panid sulle peale ja palju sa ise neid kinni pidasid? No üks asi on see muidugi, mida mina mäletan, mis nagu on võib-olla tõde või mis vanemad mäletavad, on ju, kui nende käest küsida seda asja, aga tegelikult reeglina ma arvan, et esiteks ma olen alati oma vanemaid väga austanud ja ma olen tundnud, et ma pean kokkulepetest kinni pidama, sest vastasel juhul ei ole mul ka mingid teatud hüvesid, on ju, et minu lapsepõlv oli tegelikult äärmiselt tore. Vanemad tegelesid meiega väga palju. Samas oli meil ka väga palju vabadust. Kõik see aeg põhimõtteliselt, mis nagu siis oli seal Väike-Maarjas, et me tihti peale veetsime. Aga Väike-Maarjas sul vanemad ei olnud? Nad olid Rakveres? Nemad olid Rakveres jah, et me tegelikult väga palju olime Väike-Maarjas ka niimoodi, et olime vanavanemate juures või siis ühel hetkel, kui ühe poole vanaema siit ilmast lahkust jäi temast vabaks üks korter, siis me lihtsalt olime vennaga ka, ma ei tea, vanuses 13, 14 nagu seal kõik nädalavahetused iseseisvalt on ju. Kas seal tehti pidu ka?
mingis vanuses muidugi me nagu juba oli niimoodi, et me oleme seal ka istunud, aga tegelikult oli meil ka see reegel, et me väga ei tahtnud enda kodus midagi niisugust korraldada, et ka sellised istumised või jah, kõik sellised istumised, esiteks tegeleda mingite koristamiste asjadega kellegi järelt, et me tundsime, et ei, see ei ole see... Lihtsam kellegi teisi juures teha seda. Lihtsam tegelikult olla ikkagi õues. Mitte juba koristama ka seda. Ja siis juba koristama. Aga ei, ega me mingi meeletud peokutid nagu ei olnud või et me ei tundnud, et me peame meeletult nagu, et avastasime enda jaoks, ma ei tea, ühel hetkel, et nagu, et siuke asi on olemas nagu õlu või midagi sellist, et et nüüd tuleb nagu meeletult seda iga nädalavahetust tarbida. Ei, tegelikult meil ikkagi sõpradega ühendas meid reeglina sport. Ja muidugi me oli ka sellised olukordi, kus me nagu kas alaealistena või mitte jõime õlut, aga see ei olnud kunagi nagu selline, ma ei tea, lihtsalt, et selline liigtarbimine, et kõik olid nagu punt alaealisi, kes on lihtsalt kuskil lääpas, eks ole, vaid pigem see oli niisugune, et meile meeldis omavahel kokku saada ja aega veeta ja jutustada ja rääkida ja nalja teha ja olla irooniline ja kõike seda meile meeldis teha ja siiamaani. Et meil ei ole kunagi, ei ole meid kuidagi sõpruspundina defineerinud mingi pidutsemine, alkoholi tarbimine, vaid pigem jah, sport ja selline koos veedetud aeg ja jutustamine. Aga mis puudutab nagu vanematega läbisaamist ja mis nagu meie omavahelisi tegemisi, siis kõik meie sellised pere sünnipäevad alati veedeti, ma ei tea, kuskil midagi tehes või käies. Et oli see siis, ma ei tea, mingisugune käik kuhugi, ma ei tea, uisutama, matkama, mis iganes, karti sõitma, proovime teha asju, mida me võib-olla nagu muidu igapäevaselt esiteks kokku ei puutu, on ju. Ja kõik olid sellised natuke väljasõiduga asjad. Pluss veel see, et iga suvi, ma arvan, et see võis alata äkki sellisest teisest klassist minu jaoks kuni siis gümnaasiumi lõpuni, iga suvi me perega tegime algselt siis natuke lühemaid, 4-5 päevasid, hiljem juba nädalajalisi jalgrattamatku üle terve Eesti, et ainuke võib-olla piirkond, mida ma ei ole rattaga Eestis läbi sõitnud, on Ida-Virumaa, aga kõik teised, kõik saared, kõik Lõuna-Eesti, ma ei tea, Iklani välja, kõik Põhjarannik, kõik on läbi sõidetud ratastega. See on ikka väga korralik vundament nagu sulle, nagu et lapsena anda sulle alla ja tegevused, ma ei tea, ise ja enda lastele edasi anda päris äge. Jah, tegelikult... Sul on siiamaani rattasõitu jäänud ju sinuga, Ja see on mingisugune igapäevane asi või rattas on nii loomulik asi elus olnud kogu aeg. Kuule, Ida-Virumaa, võtta ette, ma väga soovitan see uus matka tee, see Penijõe Kauksi. Aga ma arvan, et see ongi praegu väga tuus, et kui sa mõtled selle peale, et me alustasime aastal 98, ei, vabandust, 97 on ju niimoodi või 6, et siis ma arvan, et vanemad esimese hooga nagu telkidega Ida-Virumaale ei põruta. Aga kõik see Peipsiäär on muidugi läbi sõidetud küll ja sealt Rõuge, Viljandimaa, Pärnumaa, kõik see, muidugi Saaremaa, Tiiumaad, kõik see rääkivad sellest, eks ole, et Kesk-Eesti. Et jah, ma arvan, et iga suvi ikkagi sellised 60, 70 ja mõni ükskord kõige pikem vist päevadistants oli äkki mingisugune 118 või midagi sellist. Et kõik telgid ja matkavarustus kõik peal ja siis 4 niimoodi me siis sõtkusime mööda Eestit. Mega, vaat see nagu ilus on kuulata, see lähendab siis mulle endaga lastega, kui mulle meeldib nagu enda lastega teha need üks-ühel hetki ja mida ma teen, ma lähen loodusesse ka matkan. Kas ma olen siis ühe õhtu või 2 ja siis ma teen sõpruskonnaga ka, et meil on juba vist äkki viimased 8 aastat niimoodi, et isad ja lapsed, et siis lähme metsa kuskil järve äärde ja siis me oleme seal paar päeva koha peal ja siis ongi see koht, kus me nagu lapsed tohutult ootavad, kus me 100% pühendame neile. Seal ei ole emasid, meil on natuke teistmoodi
dünaamika, piirid on võib-olla natukene kuskil rohkem ajuli, on ju, et lapsed saavad seal hüpata vette, ma ei tea, kui natuke külmem ilm on midagi sellist mässata, aga see on nii äge, et need loovad need koormälestusi ja just seda lähedust, et kui sa ütledki, et sul on äge lapsepõlv, siis ma nagu olen seal sees praegu. Mingi suuremaid lollusi ka meelde tuleb, mida nagu ikkagi, no ütleme, kui sinu lapsed teeksid, siis seal oleks natuke raske nagu ennast nagu tagasi hoida ja ennast nagu all hoida. Ma ei teagi, kas on midagi sellist, mis nüüd kohe esimesena nagu pähe kargab. Eks muidugi igasuguseid asju on tehtud, on kogemata löödud mingid aknaid puruks ja aga tõesti kogemata on löödud, et sellist sihilikku vandaalitsemist või sellist asja, et umbes nagu, et lähme nüüd või teeme seda või mingi lagunenud või mitte nüüd sellised, ütleme siis lagunenud, aga eks ikka tuli õhtuti meeldis nagu tuieta mööda selliseid maju ka võib-olla, kus ei tohtinud minna sisse või midagi sellist. Nii et Väike-Maarjas oli pääste kooli, et see oli see maja, kus harjutati tossu sukeldumist ja kõike seda, et kui sa teadsid, kus kohas sisse pugeda, siis sai sinna nagu ka minna nagu öösel uudistama. Aga ei, selles mõttes, mis seal ikka väikses kohas, käisid õhtul, olid väljas, said kokku, rääkisid juttu, käisid ujumas, et kõik need selline, ma ei tea, ise nagu tagantjärgi mõtlen ka, et kas meil siis nagu oligi siis siukene nagu, et ei tulgi pähe nagu midagi nagu veel midagi teha, et midagi hea kohast. No ma ei tea et nagu, et oligi siis nagu saimegi kokku ja rääkisime, aga tundub, et nii oligi jah, et ei olnud nagu sellised lollusi, ei olnud mingisugused, ma ei tea, purjus peaga autodesse istumisi ja kuskile ringi sõitmist hoolimata sellest, et midagi ei juhtu, on ju, et ikkagi vahet pole, lähme või käime või teeme. Aga Sten Olle rääkis, käis meil eelmine episoodil just oli meestest ja meeste normidest ja mehelikkuse normidest Eestis üks äge uuring tuli just välja, kes ei ole kuulanud, siis kindlasti vaadake eelmist episoodi ka. Aga Sten Olle rääkis nagu enda lapsepõlvest seal Raplas. Ütles, et nagu ikkagi korralikult nagu kambad ikkagi olid karvased ja olid nii-öelda need rullnokkad, kes omavahel ikkagi mõnusalt nagu kokku, et sellist asja teil ei olnud, et kuskil kaklusi asju, see oli kõik, kes sinust kuskil kaarega mööda sealt Väike-Maarjas? No kas ta nagu kaarega mööda käis, ikka oli selliseid kokkupuuteid võib-olla mingi teise seltskonnaga, kellega me tegelikult nagu vabatahtlikult kokku ei puutunud, on ju, et aga see algas kõigest sellest, et meil oli justkui oma punt, ja neid oli umbes täpselt nii palju, kui nüüd panna täiskoosseisus jalka sats kokku. Ja see oli niisugune teine punt, kelle meeldis ka jalka ja nad tahtsid teinekord meie vastu mängida. Ja see oli natuke võib-olla selline, tegelikult oli seal ikkagi nagu sportlik ja võitluslik olukord. Me teadsime, et on võib-olla mingi paar tüüpi, kellele väga ei tohi nagu viga teha. Sest vastasel juhul võib nagu õhtul sind nagu üles otsida, on ju. Aga mind alati paelus see, et ma mängin väga reeglite päraselt, aga et nagu spordi mõttes nagu mulle meeldis neil mänguisu ära võtta. Et tagantjärgi jumala eest me teretame, kui me kohtume ja me oleme juttu rääkinud ja ei ole mitte mingisugust nagu, see ei ole siiamaani kuhugi kandunud. Aga selliseid, mingid selliseid nagu selliseid rusikatega kokkusaamisi meie seltskonnal ei olnud. Mulle tundub, et meil ei olnud ka ühtegi tüüpi pundis, kellel oleks meeldinud kuidagi natuke nagu nokkida tüli või midagi sellist. Hoolimata sellest, et meie, ma ei tea, seltskonnas on tüüp, kes on mingi Baltikumi meister taekwondoos ja kõike siuksest on, et kõik oskasid nagu, kõik olid nagu heas füüsilises vormis. Oleks võinud nagu käia küll aine üle pea ja olla seal kuidagi natuke sellist, aga meie seltskond oli see, kes ei meeldinud rusikate kasju ajada ja meil oli, kui me räägime jõuame kuskile gümnaasiumi vanusesse, sellisesse vanusesse, siis meil oli niisugune iga reede oli niisugune kevade lõpust ja suvel ka oli iga reede oli niisugune Väike-Maarja siis suurel nagu jalkaplatsil, mis nüüd on ehitatud väga korralikuks staadioniks, oli seal kokkusaamine selline minu isa sõpradega jalkas. No ütleme tema nagu niisugune sõpruskond, osad natuke nooremad, osad minu isa isegi vanused tüübid. Et iga reede kell 7 oli meil mäng. Sest nemad tahtsid mängida meie vastu, nad kuidagi
võtsid meid kui võrdsena, selles mõttes võrdsena ka, et noh, et meil meeldis omavahel ka juttu rääkida, see ei olnud nagu selline asi, et me mängime jalka ära ja siis jah, hiljem kohtusime ka pubis, on ju, et võib-olla meil ei olnud kõik seal 18 täis, aga see ei olnud nagu selline kohtumine, et me nüüd kõik nagu nüüd suured papad ostavad meile õlut ja joogepoisid, eks ole, vaid nemad istusid õhtul ja rääkisid meiega juttu ja telekast tuli, ma ei tea, korvpall ja midagi sellist, et tundub, et me olime nagu ühisel lainel. See on ikka äge kuulata. Seda on ilus kuulata, seepärast, et vaata, mis nagu eelmises podcastis tuli välja, et kui meeste uuring oli see Praxis uuring oli, et väga palju sellises õrnas eas, noores eas, tekib see kuuluvustunne ja siis tihti tehtigi siukseid asju, mida tegelikult võib-olla ei peetud nagu endale nagu nii-öelda tegelikult ei olnud mitte kellelegi loomuomane, aga tehti sellepärast, et kuuluda. Ja samas see, kes ka tegi ja kes seda algatas, ei tahtnud ka seda teha, aga ikkagi tehti. Kui nagu see skript oli sisse kirjutatud, et nüüd siis peab midagi peaks nagu tegema. Ja siuke vanus, nagu ütles, 12-13, mul on ka praegu plika on siukses vanuses, on ju, ikka huvitavad teda seal kuskil need laagri katakombid või mõned mahajäetud majad ja värgid. Siis ma olen nagu rääkinud, et ega ma väga takistada neid ei saa, aga räägin nendest ohtudest, et kus mina käisin uurimas ja uudistamas. Aga mis välja tuli nagu sellest uuringust oligi see, et kuidas see perekonna mudel on ehitatud, et kui sul just nimelt isa pool oli sul päris palju kaasatud, mängib jalkata möllu. Ei no 7 päeva rattamatkad juba. 7 päeva rattamatka, et minul näiteks polnud isa pool niimoodi, siis mul riskikäitumis oli palju suurem. Mina käisingi Väike-Maarjas vaatamas, kuidas teil need diskod käivad nende autodega, kus istus mitte 5 inimest sees, vaid 11 inimest sees ja juht kohe kindlasti olnud kaine ja tulime, uurisime nagu kes, kus, mis on ja rusikad kõikigi välkusid. Aga miks? Sest miks mul oli see riskikäitumine, miks ma kuulusin sinna selle pahade poiste gruppi oli see, et mul ei olnud seda kaasatuskohta, et paistab, et see on juba joonistub midagi välja. Aga samas oli ka meil seal neid poisse, neid spordipoisse, keda me käisime Stati ääres siis suitsukornidega loopimas. Äkki Tõnist käisidki loopimas, nagu vaatsid, mida sa siin mängid? Ma ei tea, nagu Koerust Stati ajal ta ei käinud, kes meil oli seal Tõnis vanus, Gert Kamsid ja siuksed vennad nagu, et tundusid alguses kui veidrad, aga pärast hakkasin ise ka ratast sõitma ja jooksmas käima. Ega see, mis sa räägid, see selline, et on punt, kus inimesed teevad midagi, mida võib-olla pole isegi nendel loomuomane või need olidki võib-olla see teine seltskond, kes aeg-ajalt ka meiega tahtis vutti taguda ja kuidagi midagi teha, sest ega nad tundus, et ega neil on ka ideed otsas või et ja samas hakka või jalkat mängima. Hakka või normaalseks. Ja, aga samas, selles mõttes nagu, et mida sa teed, et vahelduseks nagu võib siis nagu vutti ka taguda, on ju. Aga samas neid ei paelunud ka nagu see sport nagu nii palju, et nüüd oleks sinna jäänud. Meie nagu olime nagu kogu aeg platsil, me võisime olla päeval nagu 6 tundi jalkaväljakul, on ju, et vahepeal käid söömas, siis tuled tagasi ja see oli mingi kokkusaamise koht. Tegime igast muid asju ka muidugi, igast et võtta kätte, aga see oli, kui ma ütlen ausalt, siis nagu ega ma mäletan väga palju oma nagu vanematega koos veedetud aega nagu nooruspõlvest või lapsepõlvest. Aga samas ma mäletan väga palju seda, et meid usaldati lihtsalt olema seal. Tulime õhtul koju, millal tulime, hommikul läksin välja, kui olime juba nii palju, et olime ise nädalavahetusel veetsime seal aega, jah, vanaisa, vanema olid meist ka mõnesaja meetri kaugusel, elasid teises nagu majas, on ju, et me käisime nende juures ja söömas ja mis iganes, ja ööbimas ka nende juures, aga lihtsalt, et tegelikult oli meil nagu väga palju vabadust selle kõige juures, et me olime suhteliselt noored ikkagi. Aga lähme nüüd selle sinu isaduse karjääri juurde, eks ju, said ise isaks ja nüüd sul on lapsed, kuidas see vabadus on ka siis asi, mis on nagu üle tulnud, et kui me mõtleme, et me päris palju võtame ju vanematelt nagu enda lapsepõlvest üle enda isaduse karjääri ka, et kas see on ka üks asi, mis on sulle üle tulnud? Võt ma ei oska öelda, ma arvan, et see on tingitud ka sellest, et kus me oma lapsepõlve veedame oma lastega või nende lapsepõlve. Ehk siis su vabadus on see kuuene maja piir nii-öelda? Minu vabadus oli, nagu tookord oli, eks oli nagu Väike-Maarja piirid, meil oli kokkulepe, et kui me läheme Väike-Maarjast välja, siis me peame ütlema, et lähme ratastega ujuma 12 kilomeetrit, siis me peame ütlema. Aga meie lastega on jah see, et esiteks hoobis muidugi, aga tegelikult ümberringi on
on veel nagu mingisugune koolistaadionid, on mis iganes, lähedal on Schnelli park on ju, et tegelikult on see, ma olen jõudnud sellesse vanusesse, kus nad ütlevad, et kuule, et ma lähen klassivennaga või sõbraga sinna, okei, mine. Et lihtsalt nagu lepime kokku, et siis mingisuguseks kellaks tuleb koju tagasi või et anna teada, kui sa hakkad tulema või et me oleme kursis, on ju, kus sa oled. Et ja samas nagu tajuda ka seda nende poolt, et kui me oleme näiteks abikaasaga mõlemad, ma ei tea, töised, nad peavad olema kodus, siis ei ole seda asja, et nad, kas on vaja, et vanaema tuleks teie juurde, siis nad ütlesid, ei, et okei, me saame ise hakkama ja et mõnikord on ka seda öelnud, et las ta tuleb natuke hiljem, et ma tahan mingi aeg olla üksi. Et hea küll, ma saan sellest aru, et eks nad ikkagi siis nagu leiavad mingil hetkel ka, on nad õues, aga kogu aeg õues ei ole, leiavad, tahavad ka võib-olla üksinda selle telekapuldi üle otsustada, on ju, et nagu vaadata mingeid asju, ei tea, tütar istub lihtsalt ja vaatab hea meelega kokasaateid, on ju, et see ei tähenda seda, et nad vaatavad ainult nagu mingisuguseid YouTube'i, aga et vahepeal tahavad ka võib-olla üksinda seda teha, et las nad siis teevad, aga vähemalt nagu on nad oma aja peremehed ja külmkapp on ju avatud ja sealt tuleb ise söök üles leida. Teine päris, ma mäletan, mul oli kuskil Peetris olin sõpradel külas, siis läksime mänguväljakule mingi ka, mingi ridaelamute vahel seal mänguväljak ja siis seal on mingi mängumaja ja siis lähed sinna mängumaja, lähed lapsega mängima, siis vaatad selle mängumaja sisse ja seal on 2 last on ennast ära peitnud, mõlemad on ekraanides lihtsalt nagu lasevad selle, et nad on õueaeg, eks ju, saavad seal mõnusasti ekraanis olla, on nende vanemate pilkudest ära peitnud. Et jah, et see nagu teine nii-öelda pool. Ma vaatan, Tõnise piirid on selles mõttes mõnus, et kui me räägime isadust, mis lapsepõlvest oled kaasa võtnud, mis vahest jõudsin 12 kell 1 koju ja siis ma arvan, et see praegu ka, et tütar jõuab 12.1, siis ütled naisele, all good, ma olen omal ajal. Ma arvan, et seda ei ole. Et esiteks tema on väga kohusutundlik õnneks ja selline... Kuhu pool see on emasse visasse nüüd siis või? Ma ei teagi, kuhu pool see on. Ma arvan, et eks ta on mõlemasse. Et ega kohusutunne on olnud mõlemal väga nagu tugev. Aga ma arvan jah, et kui nad on, ma ei tea, hoovis, nad võivad olla küll niimoodi, et veel kell 8:30 minnakse välja veel, on ju, et ei ole niimoodi, et 8:30 palun tule tuppa või midagi sellist. Praegu on veel valge ka, on ju, et siis jumala eest nagu on ka tuldud kell 10 ja natuke pärast sedagi tuppa, et käin mitu korda kutsumas või midagi sellist. Aga sellist linna vahel nagu sellist, ma ei tea, hängimist ja tuiamist, et tegelikult ega neil ei ole ka väga sellist nagu aega või et kui nad käivad nagu kuskil nagu platsi peal mingid palli tagumas või käivad siis tõesti nagu okei, tütar on käinud sõpradega näiteks kinos või kuskil siis nagu väljas käivad siis teevad kuskil mingi söövad või on käinud ka, ma ei tea, mingis muuseumis või kuskil mingi näitusel, et tema juba tunneb, et see on natuke juba nagu ma ei tea, teeb juba suurema lapse asju, on ju, et ülemäära kontrolliv ka ei ole, ei taha niimoodi olla, kogu aeg anna mulle teada, kus sa oled. Aga selline teatav nagu niisugune, ma ei tea, usaldus teineteise suhtes tahaks öelda, et on nagu tekkinud. Väga hea. Kohe läheme saatega edasi, aga kõigepealt aitäh sulle, et sa kuuled ja vaatad meid ja suur aitäh meie sponsorile ka Ecoshile, kes aitab seda saadet siia teieni tuua ja kus saab papsid 20 koodiga 20% kõikidelt toodetelt, et enda tervist turgutada. Olgu see fookus, aju, magneesium, D-vitamiin, et väga suur lai valik ja Eesti oma kodumaine tootja, nii et... Viska kohe Ecoshi poele pilk peale ja kui sa juba seal interneti avarustes oled, siis papsid.ee ei ole siia ilma asjata kirjutatud. Mine kiika ka meie kodulehele, seal leiad ägedaid veebikoolitusi, ägedaid koolitusi, kus me saame päev otsa sinuga koos olla, vinged ägedad laagrid ja loomulikult kutsu külla rubriik. Nii et näeme kindlasti meie koolitustel ka, aga nüüd kuulame saadet edasi. See on lapsepõlvest tahaksid uurida, kus vanemate suhet sa vaatasid pealt, kuidas see tundus sulle? Kas nad olid üksteise vastu elad, hoolivad, kuidas nad sealt toimetasid, mis sa selle endale oled sealt kaasa võtnud enda paari suhtesse? Ma arvan, et eks me nagu reeglina lastena ja ma arvan, et ka meie lapsed näevad tegelikult igasuguseid nagu hetki oma vanemate elus. Mina näiteks nägin ka konflikte siukest asja. Näed ikkagi vaidlusi või näed ikkagi mingid selliseid nagu mingid kergemaid tülisi või midagi sellist, aga eks ma olen selles mõttes
seda ma olen avastanud, et ma olen nagu natuke rohkem isasse, et ega ma ei viitsi väga nagu tülidega tegeleda või tülitseda või et kui mingi olukord on, siis ma nagu, no jah, okei, vaikselt, ma olen siis käinud kuuris või midagi niisugust. Või aga reeglina ma nägin head läbisaamist, et jah, muidugi on ka, olen ka näinud mingeid selliseid nagu, ma ei tea, keerulisemaid etappe elus on ju, aga nad on siiamaani koos, ma arvan, et ja rõõmsalt koos ja nagu mulle tundub, et nende läbisaamine on, mulle tundub, et see käib nagu natuke mingi sellise lainena, et lapsed teatud vanuses ja ise teatud aeg koos olles tekib paratamatult võib-olla siuke natukene selline, mitte ei teki väsimus teineteisest, vaid tekib mingi ma ei tea, mõlemad tegelevad natuke oma asjadega või kuidagi niimoodi on ju. See asi käibki lainetena. Jah, see asi käib lainetena on ju. Et ja siis tekib nagu selline mingisugune uus, ma ei tea, huvi või uus ühine mingisugune eesmärk või nüüd mida aeg edasi nagu kuidagi minu jaoks nad aina kihvtimaks nagu muutuvad või nagu aina lahedamaks, et ootamatult olen avastanud, et nad vananevad, et nad näevad küll üpris nagu head välja oma vanuse juures, nagu et noh, saavad ju 64 sel aastal mõlemad on ju. Ma peab ütlema, et sa näed ka oma vanuse kohta ikkagi väga hea välja, eks ju. Ega seda on sulle ka vist öeldud. No jaa, isa käest küsiti ka dokumenti, kui ta oli 42. Aga ta ütles jah, et aitäh komplimendi eest, aga et tegelikult juba ja lapsed lõpetab põhikooli, aga mulle tundub, et nagu kuidagi nüüd nagu vaatan, et nagu lahe on teha, isaga koos meile meeldib, on alati meeldinud teha nagu metsas küttepuid, see on meie mingi ühine nagu mingisugune, see on mingisugune ühine asi, et lähed hommikul ärkad siis, kui teised veel magavad, lähed metsa, teed juba esimese mingisuguse lõikad, juba oled seal, istud, räägid juttu kahekesi, kuidagi oledki nagu see, ega see ei ole mingisugune hingest hinge vestlused ei pea olema, vaid kuidagi nagu räägid kas või nagu mingitest asjadest, mida sa nagu see tegevuse käigus või ma ei tea, nagu arutad nagu teemal küttepuud, noh, või räägid lihtsalt nagu mingid selliseid, ei tea, nalja oma vahel või räägid mingitest olukordadest või ma ei tea, Eesti elust või spordist või millest iganes on ju, et kirud kedagi või noh, et ma ei tea, see on siuke mõnus aeg, tuled koju tagasi, kell on sealmaal, et hommikusöögi aeg, esimene selline koorem küttepuid on tehtud. See on siukene hästi kaifin seda temaga koos teha, et see on siuke mõnus hetk. Mul oli vanaisaga oli sama, mul oli kalale minek, oli kell 3 öösel oli tõusmine ja ta oli traali peal ja siis nagu, kui traalile ikkagi kaasa võeti, no iga kord ei tahtnud minna ka, aga kui ikkagi nagu see oli ikkagi omaette protsess, lähed sinna hommikul rattaga, sõidad sadamasse mingi 5 kilomeetrit seal külmas kõhedas, seal ka pimedas ja see oli äge protsess. Mul oli ka papsiga see ikkagi küttepuude tegemine, see oli mõnus seepärast, et üldjuhul ta ikkagi väga snapsini ei saanud olla, kui seal saagi võttis. See hetk pidi kain olema. Jah, siis need olid mõnusad asjad, siis tegid lõket seal ja vedasid toksi ja värke ja siis sai ka ikka räägitud maailma asjadest. Mingi periood mul isa vedas kaupa, ehk siis nagu Rakvere lihakombinaadi kaupa vedas Pärnusse. Tema piirkond oli Pärnu. Siis tähendab seda, et ta läks öösel mingisugune 3 aeg laadima, mingisugune 4:30 ala oli start Pärnu poole, et olla hommikul nagu enne poodide avamisi 6 poole 7 kohal kõikides poodides. Ma käisin teinekord kaasas, lahe siukene, paned nagu need, mis pood, millele järgneb. Ma tean Pärnus, kus on Mais, Helver, Janseni pood, on ju Port Artuurid, kõik need nagu teadsid ära, et aha, me läheme sinna, see olgu. Kaubalehe valmis, taga lähed, lased luugi alla ja lased alla, ta viib sisse ära, viid tühjad, paned peale tagasi ja mingi siukene iga kord oli niimoodi, et no kuule, nüüd oleme juba mitu tundi tööd teinud küll, et nüüd võib teha väikse jäätise. Päeva jooksul ikkagi meil on nagu jäätis, on meil mõlemal ikkagi selline asi, mida tuleb suve jooksul nagu rohkem kui 1 päevas süüa. Okei, et selline näha ei ole. Kauda, jah, no ka see sama jalgrattad, värgid, särgid, eks ju, et kaasaga Liisiga koos olete olnud, et kaua teil juba suhet on? Meil saab
kokku aega, ehk siis millal me oleme paar olnud. Miks ma kokkutama hakkasin, ei teagi. See on aastast 2007. Okei, see on siis juba... Saab selle aasta, saab 19 aastat. Ehk siis 20 kohe juba. Peagi saab pool elu koos oldud. Kuidas ongi pool elu koos oldud. Kuidas sa ütled, kui nägid oma vanemate seda nagu graafikut ka, eks ju, üles alla natukene kokku lahku, eks ju, et kus te praegu enda nagu suhet hindate, et kus kohas nagu see koht praegu sellel ajateljel nagu on, et nende laste vanuste selle juures, et kas mõlemad teevad nagu enda asja või on praegu just see nagu läheduse tipphetk või kus te praegu nagu näed seda ajateljel? Keeruline hinnata. Ma arvan, et tegelikult nagu kombinatsioon äkki mõlemast. Et ma arvan, et mõlemal on niisugune üpris töine aeg olnud. Võib-olla temal isegi praegu rohkem kui mul. Ja samas me teame, et suvi on see aeg, kus tuleb vedeleda. Okei, teil on mõlemal see. Et nii palju, kui ta saab oma puhkusi võtta ja planeerida ja tema õnn on see, et ta saab oma tööd teha, aga ta ei pea olema kuskil Tallinnas kontoris istuma, et ta saab tegelikult teha seda distantsilt. Et mis tähendab seda, et ta saab võtta lihtsalt arvuti kaasa ja olla olemas. Ja suvine periood on, ma arvan, nagu igal pool ka sellisel ametniku tööl või kuidas iganes me selle võtame, on natukene ikkagi rahulikum, et ei ole mingid suuri projektide käivitamisega midagi niisugust, pigem on niisugune tavapärane suhtlustöö. Kuidas ta võtab seda, nagu sa ennem ütlesid, et kui teil mingisugune tüli või mingi probleem tuleb, siis lihtsalt mees kaob kuuri ära nagu, et kuidas talle see nagu, äkki talle see ei sobi väga, et sa lihtsalt tõused püsti ja jalutad kuuri? Ja ta teab, et ma olen nagu kehv konflikti nagu inimene, et tegelikult ega ta on selline inimene ka, kellel endale ei meeldi konfliktid, et seega sobite kokku? Jah, kumbki ei viitsi nagu väga pikalt küll, et isegi kui on mingi vaidlus mingil teemal, siis see hea küll, mida me vaidleme, siis nagu, ma ei tea, ma nagu väsin kohe ära. Et siis see jää nii-öelda ei jätta. Kuidas sul see, seal me kohtusime Kiva konverentsil, see oli nagu lahe vaadata, et Tõnis istub ees, kuulab ettekanded asju ja siis kribab seal, mis asja sa teed, siis sa pärast tegid jumala ägeda nagu nii-öelda kokkuvõtte nendel. Ma mõtlen, et päris mõned olid päris valusad, tugevad nagu niisugused teemad, aga sa tegid mõnusalt hästi ironiseerisid ennast nendes asjades ja tegid mõnusalt nalja sellest. Ja päris äge oli nagu nii-öelda kuulata ja sa võtsid lennult seda. Aga kuidas sul kodus on, et ma tean, et ma ise kipun vahest tegema mingisugustel tõsistemal, tunnen, et õhk hakkab nagu nii-öelda paksuks minema või teema hakkab nagu nii-öelda teravaks minema, siis ma üritan selle teinekord naljaks tõmmata. Ja kuidas sul kodus on? Kas sa tahad ka nagu nii-öelda nendest valusatest kohtadest nagu naljaga läbi lipsata nagu seal Kivalgi oli näha või kuidas teed seda? Eks ma proovin võimalikult hästi lugeda ruumi või selles mõttes nagu, et see on üks niisugune, ma arvan, et üks keerukamaid oskusi üldse võib-olla, et mis hetkel midagi nüüd teha või olla või kuidas käituda on ju. Et jah, ma arvan, et huumor on see küll üks pääsetee alati, kuidas mingitest olukordadest läbi tulla. Aga samas kui on vaja nagu inimest kuulata, et siis ma saan aru, et on vaja kuulata. Ja ma arvan, et ma reeglina nagu olen üpris aktiivne inimene, et ma proovin nagu muidugi kõike ennetada alati, et ei läheks üldse konfliktiks, aga muidugi neid tekib nagu tegelikult, ega ma ei tea, alati on keeruline ka üldse nimetada, mis asi on konflikt, on ju, et kas lihtsalt see, et nagu sulle tuletatakse meelde midagi, mida sa oled ära unustanud, on ju, et see ei ole päris nagu konflikt. Oleneb, kui sa tõmbad tuli üles sellest, et nagu siis... Võib-olla on see näiteks jõulukuusk, mis on, ütleme, et veel vabariigi aastapäeval toas. Seda juhtu, ma olen ikkagi reeglina see, kes ikkagi tahab esimesena niisugusest sodist lahti saada, sest mulle meeldib koristada ja mulle nagu kuuseokkad on üks tüütumaid asju, millega ma pean tegelema, et see ka aga jaa, mulle tuletatakse ühe aasta kuuske, küll tuletatakse mulle pidevalt meelde, et kui ma iga kord, kui ma kuuske lähen tooma, siis nagu, et siis räägitakse jälle see lugu ära, et kuidas öeldi, et ma ei taha nulgu ja see ei tohi olla väga suur. Okei, läksin poest, tõin nulu
no tol hetkel ta muidugi ta oli võrgus, no kus ma siis nagu saan aru, et aga seepärast ongi tore, kui mul isa toob oma metsast kuuse ja siis ma tean juba, et see on alati õige, perfektselt sobib su naisele perfektselt. Sobib ja õige suurus ja neil endal on toas samasugune ja alati ta on juba ilusti istunud vee sees ja okkaid ja kõik asjad. Aga siis tõin poe juures seal ja siis ma vaatasin, no ma ei mõelnud selle peale, et oli raske küll, aga no selle asja nagu tüvi oli juba umbes selline. 30 senti. Ja siis nagu ma olin ta võrgus pool lahti lasknud, nagu see viitas, et noh, ta on okei, suur puu. Oleks võin mõelda. Ja siis nii kui ma toas ta panin nagu jala siis ära, mida ta vaevu mahtus niimoodi, et jalga ei pidangi palju kinni keerata, ma lihtsalt kikk ja põhimõtteliselt nagu ja jalg oli koos. Ja siis, kui ma selle juba naine seisis kõrval niimoodi, et ja siis ma nii, kui ma selle lahti päästsin, selle nulu sealt, siis nojah. Lapsed, naised tuppi enam ära ei mahtu. No enam mehed, et ikkagi nagu ta vaevu mahtus võib-olla meie vahele on ja, et see ka selle kodu jaoks ilmselgelt liiga suur kuusk, et siis nagu tuli saagi teda pooleks ja võtta ülemine osa. Tead, kui hea oli siis ruumi lugedes, ruum muutus palju väiksemaks. Jaa, seda küll. See on hea mõista, mõtlen kaasa, et ruumi lugeda, et see on see, et ikka naisest aru saada, Tõnis Niinevits ja. Et näed, et mis nagu, kas praegu on see koht, kus sa päästad selle olukorra naljaga ära või see praegu on see olukord, kus tasub nagu kuulata ja ma arvan, ma pigem olen ise nagu järeleandlikum tüüp, et ma ei ole niisugune oma õiguse nõudja, ma ei ole, et ma ei ole niisugune nii võib-olla enda eest võitleja. Või põhimõttekindel, et mis peab olema. Ja, et ei ole umbes, et nii on ja nii on. Minu üks lemmikroll, kus sa mängisid, et mis asi see oligi, kuidas sa mängisid? Uus algus oli see, Maitu. Oskad mingi paralleeli tõmmata, see Mait oli ikkagi minu eest ikka päris mõnus suss seal nagu, et ta läks nagu kõigega nagu isanda asjadest, et kas sul enda elus ka mingi paralleeli tuleb sealt Maiduga või? Ikka tuleb, seepärast, et ma arvan, et ma inimesena olen selline, kes tahab pigem vaadata, et nagu et asjad oleks hästi, et kõigil oleks okei, et inimestel oleks mõnus, et ei oleks mingisuguseid, ma ei tea, lahkelisid või niimoodi. Ja tänu sellele tihtipeale jätan jah, võib-olla mingid enda või kuidagi ka mingisugused, ma ei tea, vajadused, perevajadused natukene võib-olla nagu selles mõttes, nagu, et siis nagu teisejärguliseks on ju. Et see on võib-olla selline asi, mida ma olen nagu endale teadvustanud, et jah, siuke tüüp ma olen ja seda on mulle nagu antud teada, et siuke tüüp ma olen. Et see on ka see koht võib-olla, kus ma kõige rohkem proovin nagu siis tegeleda, et ei oleks nii. Et eks ma jah, siukene andmisrõõm on kõige suurem rõõm, inimene vist olen, et ennast võib-olla nagu hagan liiga palju teistel ära, et hoolimata sellest, et võiks olla pigem ma ei tea, kas see sõna on õige, aga mingites olukordades egoistlikum. Aga see egoistlikum, see on lihtsalt tunnetud paremini piire, sest nendel inimestel ongi natuke keerulisem. Mul endal isa olen ka sama tüüp olnud ja see tekitab konflikte, kui sa hakkad enda piire nagu nii-öelda tugevamini kehtestama. Kui need varem pole olnud. Kui need varem pole olnud, sest inimesed on harjunud sellega, et sa väga ei ütle. Yeah. Muidugi Illikas tuleb mul talgutele, muidugi ta tuleb aitab ja nii. Ja siis pärast vaatad, et kodus vaadatavad lapsed otsa, et kuule paps, millal sa kodus olid, naine vaatab otsa, et kuule, et äkki teeks ka koos midagi. Et sa oled seal tööl ja sellesse kohta nagu ära lubanud andnud, et teistel oleks toredam. Ja siis vaatad, et sinna on asjad tasakaalust välja veits. Jah, eks see ongi nagu niisugune keeruline, ma arvan, punkt elus kõigil on ju, et leida see mingisugune tasakaal, et kus sa oled samas ka nagu ma ju naudin neid tegemusi, on ju, et ma saan sellest ju tegelikult, ma saan sellest mingisuguse toreda, ma olen sotsiaalne isend, on ju, et ma esiteks mulle meeldib nagu suhelda ja mulle meeldib olla ja mulle meeldib nagu jumala eest nagu lahe, kui saab mingi kätega midagi teha või ma ei tea, tavaline töö, lihtne töö, see on nagu kõige parem puhkus, mis iganes. Siuksed, ma ei tea, tavalised tegevused nagu muru niitmine, puude lõhkumine on ju kõik siuksed asjad, ülimõnusad asjad. Et ja veel, kui sa teed selle mingi toreda seltskonnaga, mis saab selle vastu olla. Aga jah,
et siis peab vaatama. Kuidas sul on muidu nagu iseenda elu, noh, me ennem see saate algust rääkisime ka, et praegu on niisugune nagu meeste vaimse tervise kuu ka, eks ju, et noh, halb statistika, eks ju, et nagu päris kurb statistika, et kui iga minut siit keegi oma algatuslikult nii-öelda lahkub, eks ju. Nagu meeste iga minut. Ja, et nagu meeste nii-öelda see vaimse tervise osa, kuidas sa enda nagu vaimset tervist hindad, et nagu jälle ütled, et noh, et mõnes mõttes ei ole nagu väga egoist, eks ju, et teed teiste järgi neid asju, oled niisugune nagu voolitav, eks ju, aga samas noh, ma ei tea, äkki see ongi, pakubki nii suurt rahulolu, et tegelikult sul elu on nagu lill, kõik on rahul, oled õnnelik, et pole mingit küsimustki, et ei pea rohkem egoist olema või rohkem enda vajadustega tegelema, et ongi kõik väga hästi. Kuidas sul enda selle nagu vaimse poolega nagu on, sest noh, füüsilisega ilmselgelt sa nagu toimetad ja tegutsed, et sellega on nagu päris hea. Jah, mulle tundub, et vist jah, see sinu mõtte nagu lõpp iseloomustab seda hästi, et ega mulle pakuvad kõige suuremat rõõmu või naudingut niisugune seltskond, kes mu ümber elus on. Pere, lähimad sõbrad, nendega koos veedetud niisugune aeg ja erinevad nagu kuidagi sõbrad, sest et nagu, et ega kolleegid on ka tegelikult sõbrad, on ju, et see töö, mida ma teen, see elukutse, mida ma teen, on lihtsalt nagu tore. See on ääretult tore. Mul ei ole ühtegi päeva olnud töö juures igav, mul ei ole ühtegi päeva olnud tööd tehes niisugune, et see on mingisugune meeletu niisugune, ma ei lähe vastumeelselt, pole ühtegi korda kuhugi tööle läinud, on ju, et sõpradega koos aja veetmine, on need siis mingid naabritest sõbrad, on need mingisugused teine seltskond, kellega saame kokku, räägime teatud mingid tsüklilisuse tagant, on ju, sööme koos õhtust ja räägime juttu ja oled lastega koos või eraldi. Et on need mingisugused sõbrad, kellega sa suvel koos aega veedad mingi autosuvila matkaga, on ju, et ma tunnen, et ma nagu hoian enda vist ümber selliseid olulisi inimesi enda jaoks ja see pakub nagu väga palju sellist asja, laetust ja ma ei tunne, et ma peaksin meeletult tegelema nagu teadlikult oma vaimse poolega. Vot selleks see ei ole minu jaoks. Sinu naine ei tegele siis mängkeepinguga? Meditatsioon, igasugused sellised asjad, ma ei saa, jah. Ei, aga ongi, see toimub. Mis sa ütled, see mängkeepingu, see meil jälle eelmine episood, see nii äge oli, me saime ka nagu targemaks, sest tuleb välja, et on ingliskeelne väljend, eks ju, aga väga nagu teema on nagu mängkeeping, ehk siis naised peavad mehi üleval nagu hoidma selles mõttes, et nende emotsionaalset heaolu, füüsilist heaolu ja et nad oleks pikem nagu eluiga, sest mehed nagu teadupärast teame, eks ju, sesenevad meil tervishoiusüsteemi läbi emo, eks ju, aga mitte ainult, et ka emotsionaalses osas neil tegelikult ei ole nagu sõprad kaovad ära ja siis on need naised, kes nagu vastutavad selle eest, et proovivad teha mingeid sotsiaalseid üritusi, sündmused, eks ju, et mehed omavahel suhtleks nagu, et natukenegi seda mehe vaimset tervist nii-öelda parandada läbi näiteks selle, et ta saab kellegi teisega veel jagada peale tema enda, eks ju. Et siis sul seda nagu kohta põhimõtteliselt ei ole. Üks hea näide, mis veel eelmine kord oli, et ma ei tea, kujutad sa ette seda, et teil on sõprusringkond, Väike-Maarja Punt näiteks, eks ju, mehi, käite iga, ma ei tea, kuu teete näiteks saunaõhtu ja siis aasta aja pärast tuleb välja, et ühel su sõbral on aastaga tagasi juba lahku läinud, aga pole nagu jutuks tulnud, et teistele sõpradele rääkida, et nagu selline oluline sündmus ja selline kurbus ja selline nii-öelda halb koht juhtunud, et vist ei kujuta väga ette sa. Vot seal seltskonnas võib-olla isegi kujutad ette. Seal on see iroonia seltskond. Ei, selles mõttes nagu, et meie läbivus on niisugune väga soe ja pigem nagu, ma ei tea, mitte nüüd igapäevane, aga ikkagi nagu niisugune, see nagu seltskond on elus. On ju, et aga kas nad nüüd peavad selliseid meeletud nagu südamesse vestlusi või siukseid oma ennast avavad, et ma ei oska öelda, nagu, et kui palju me nagu sellist nagu vestlust omavahel peame. Ütleme, kas sul on need sõbrad, on sul elus olemas, kellega sa saad neid sügavaid päris vestlusi pidada ja nagu pead ka, et ei ole ainult nagu see nii-öelda, ütleme siis nimetame, võtame kõik see ülend nagu puudest ja irooniast nii-öelda rääkida. Ma arvan, ta on küll. Mul on küll sellised inimesed olemas, kelle puhul ma tunnen, et kui ma tahan, siis ma saan nendega rääkida.
Vaat seal ongi see, et kas sa ka räägid, eks ju? Kas mul on vajadust. Et mul ise tunnen, et ma pigem olen sattunud siin nüüd viimastel aastatel, olen seda tugevamalt tajunud, olen sattunud ise mingitele inimestele selleks inimeseks, kelle puhul öeldakse, et räägitakse kuidagi, ma ei tea, natukene ennast mitte tühjaks, aga räägitakse välja ja kuidagi, sest võib-olla, ma ei tea, võtan elu vähe kergemalt ja sellest on võib-olla jäänud mulje, et minule võib usaldada neid asju. Et jah, ma olen küll selline tüüp, kes räägib palju, aga ma võin kuulata ka. Ma ei tea, kas ma oskan alati anda mingit õiget nõu, aga ma ei pea ennast ka mingisuguseks eksperdiks, et ma ei hakka ka andma mingit eksperthinnangut, vaid pigem ma võin rääkida kui sõber, ma võin proovida peegeldada, on ju, et mingeid asju, et mis mulle tundub, jah, retsepti ma välja nagu ei oska käia. Ma võin rääkida, kuidas nagu mina tunnen või kuidas mina käituksin antud olukorras, mis on ka nagu minu tööst lähtuvalt täitsa normaalne mõtlemine. Mina antud olukorras, on ju, et kui sa teed teatris tööd mingi rolliga, siis nagu sa pead mõtlema, et mismoodi ma käituks selle tegelasena või mismoodi ma selle olukorda lahendan või mismoodi tema lahendab, on ju, et kui kaugel on see minust või ei ole, et ma arvan, et see tuleb nagu igapäevase suhtluse juures nagu osaks. On sul muidu öelda mingisugust nagu anda ka, et ma mõtlen jälle see meeste vaimne tervis on eriti nagu me teame, et on nagu augus just karmimad asjad, eks ju, et on, mis meestega juhtub rohkem, et su ellu suhtumine tundub siuke hästi nagu positiivne, mõnus, selline nagu ise oled ka kasutanud, et pigem nagu lihtne, et on sul mingit nagu soovitus ka anda või kuidagi, et kuidas sa selle nagu jõuda või et ma mõtlen, et ma ei tea, võib-olla ei tule see, et kõik elu on ilus ja lill ja kogu aeg, et on sul mingit anda nagu meestele sellist nagu nõu ka, et mida teha, et kuidas oma seda ellu suhtumist nagu parandada või mõnusamaks seda elu elada? Alati ma nagu pelgan mingeid selliseid soovitusi. Aga kui sina oleksid, sinu roll on see mees, kes on endaga nagu natuke nagu pauk, siis võib-olla ma ei tea, et ärme seda too, et naine on nagu maha jäetud, aga võib-olla ta on nagu kehvas kohas ja võib-olla nagu... No mis sa annaksid Maidule nõu? Selles rollis, vaata, Maidul naine jättis maha, läks võõra mehe juurde ja siis ta nagu jõudis võõra mehega, siis pidi hakkama Mait nagu hästi läbi saama ja värk ja siis tal nagu mingisugune 13-aastane laps oli nagu... Selgelt surus natuke asju alla, vist ei saanud kõik emotsioone. Üstagi palju, äi oli siukene, et mida värk, nagu vana alfa ja tuleb, lendab ja siis vaatad, Mait on kogu aeg... Ta oli nagu igal pool kruustangide vahel. Miks ma ütlen, et ma alati nagu pelgan selliseid soovitusi on see, et ma alati mõtlen selle peale, et kes olen mina, et öelda, kuidas peaks, on ju. Et ma pigem, aga ma saan rääkida sellest, kuidas mina mõtlen või toimin. Ja siis ma saan vaadata, kas inimene tunneb, et olgu, ma võiks ka proovida seda, on ju. Et mina mõtlen nagu olukordadest niimoodi, et esiteks elu on väga tore koht, kus viibida, on ju. Et selles mõttes nagu tasub nagu vaadata, mida ta sulle veel pakub igas eas. Et selles mõttes nagu, et ei tasu kuskilt nagu poole pealt asju ära lõpetada. Et ikkagi nagu loe raamat lõpuni, et siis saad teada, mis lõpus ka oli, et isegi kui keskel on igav, on ju, või et algus ei lähe käima või et ikkagi nagu mingil hetkel on seal, et millegipärast on see raamat trükitud, millegipärast on ta kuskil poeleetile jõudnud, millegipärast nagu midagi seal peab olema, on ju, et mingi point või mingi lugu või mingi põnevad kohad või kuskil nagu peab kerima kihvtiks, on ju, et seega nagu vaata kogu sirvi kõik läbi, on ju. Siis esiteks, kui on muresid, mida sa ei saa lahendada elus, mis ei ole nagu sinu lahendada, mis ei ole sinu kontrolli all, siis esiteks nagu muretseda ei ole selle üle mõtet. Kui on nagu mured, mida sa saad lahendada, siis nagu lahenda ära, siis ei ole muretseda mõtet. Et siis lihtsalt tuleb need ära lahendada, on ju. Ja kolmandaks, kui sa ei ole ennast füüsiliselt mingil hetkel nagu, ütleme, tühjaks andnud, ma ei tea, jooksnud, rattaga sõitnud, lihtsalt, ma ei tea, midagi teinud sellist, et sa füüsiliselt ei ole väsitanud ennast ära, siis on väga raske ka nagu vaimselt mitte, või siis on väga lihtne nagu kuidagi vaimselt ära väsida ja üle mõelda. Ja siis on väga kerge see, et ma ei tea, ei tule und või midagi sellist. Et mul ei ole kunagi unega probleeme, nagu
mina olen see inimene, kes heidab magama ja siis mõtleb, et homme kõik. Et ma mõtlen ka, et tahaks mõelda, mis ma homme nagu veel teen. Aga ma ei jõua selle mõtteni. Või et umbes nagu, et nii, olgu, täna ma siis kõik. Et kui ma heedan pikali, siis ma magan, kui ma tõusen püsti, siis ma närkvel. Ja küll, see ei toimi kõigil inimestel unega niimoodi, aga siis tasub ennast lihtsalt korraks nagu väsitada. Väsita keha ära, siis ei jõua see kehaga nagu hakata üle mõtlema, ma arvan niimoodi. Niimoodi ma mõtlen. Ma kirjutan alla sellele Tõnise jutule, sest mul on endal vaja samamoodi, et kui ma vahest nagu nii-öelda üle mõtlen ja ma ei saa mõnikord nendele negatiivsetele kohtadele ligi, sest et ma olin harjunud selles keskkonnas tulema, kus pakiti sisse. No mees pakis sisse, sest ta ei tohi nõrkusti näidata. Aga ma tean, et see nagu ebamugavus on mu sees ja ma hoian seda veel nagu füüsilise kehaga ka kinni. Ja nüüd on vaja mul see füüsiliselt ennast ära kurnata. Ma võtangi mingi üliraske matka või lähen jooksen või teen midagi. Ja siis ma ei suuda enam sellele vastu pidada, sest kõik füüsiline keha ei hoia kinni. Laseb lahti. Nagu... Ja sellel aastal me tegime Hiiumaal. Võtsime mehed, vaatad, et seal tulevad kohale, no ikka näed, et no Rapla poissi ka või allpool selle, kes on harjunud samamoodi enam nagu mina omal ajal. Ja tegime neile 30 kildise rattamatka, kus me siis pitkisime sisse mõned ägedad siuksed mõnusad mängud, käisime lapsepõlves, samal ajal kogu aeg build-upisime seda üles, aga eesmärk oli see, et me jõuaksime sellesse kohta selle rännaku lõpus, et füüsiline keha on kurnatud, piisavalt kurnatud, et me saaksime vaadata, mis neil hingesoppides toimub. Ja see oli massiivne, see oli nagu nii ilus ja see, mis täna nagu sealt tagasi tuleb nendel papsidelt, meil on aktiivne WhatsAppi grupp. Ma lähen koju, ma näen lapsi hoopis teises valguses, ma mõistan enda isa palju paremini, mõistan ise ennast palju paremini. Aitäh, poisid, et ma ei oleks üks kohta jõudnud. Ja, kes mingi esimest korda üle 30 aasta oma isa kallistas ja nii edasi, nagu, et see on nagu väga ägedaid kohti. Aga mõtleb või sama, meil luges podcastis ka Madis Laos, kes teeb oma nagu teraapiasessioone, teebki nagu trennis nagu metsas liikudes, jõusaalis, et sa pead oma seda füüsiline ja vaimne tervis on seotud, see ei ole nagu kaks eraldi sul keha, eks see on üks tervis sul ja kui sa vaatled end eraldi, eks ju, oledki seal diivani peal, sa oled ka tugitooli sportlane ju, eks ju. No päris palju vaatad, et aga oled ainult seal tugitooli peal, eks ju. Ma kujutan ette saad siuke vend kindlasti. Ei ole. Ma näen oma lapse pealt, milline ma ise lapsena olin, et kui ma vaatan telekast sporti, siis nii kui tekib korraks, ma ei tea, paus, poolaeg, siis on see, et siis on nagu vaja nagu, hea küll, paneme korvi üles, hakkame nagu ise samal ajal viskama või nagu nii kui läbi saab, on vaja minna juba, lähme välja, taome ka natuke palli või see tekitab nälga. See tekitab nagu sellist nagu ise tegemise nälga, kui ma vaatan seda. Aga kohe see on mingit nõu anda, kui me sellest vaimse poole pealt rääkisime, eks ju, et nagu see muremõtted nagu tunda, tõepoolest loogiliselt pole nagu mõtet, eks ju, ja see füüsiliselt on vaja ennast nagu läbi tõmmata, et tõesti ennast keha nagu ära väsitada, et selle vaimul ka parem hakkaks. Aga nüüd on need tugitoolisporti, see on päris palju sinuga nagu koos, eks ju, kes võib-olla ei tee seda siis teist poolt, ei tõuse sealt nagu püsti, et on sul mingid soovitused ka neile anda, et kuidas sealt nagu püsti saada või kuidas sina seda, kellel ei ole seda lapsepõlve võib-olla, et olid 7-päevased rattamatkad ja 6 tundi jalgpalliväljakul seda nagu liikumist? Aga ma arvan, et see ongi alati, isegi kui sul see on olnud nagu aktiivne lapsepõlv ja sa mõtled, et ma tahaks ennast praegu liigutada, siis kui tekib selline paus sisse kõiges, ütleme, et ongi selline periood, kus sa tunned, et ma ei ole jõudnud siin ennast väga, ma ei tea, vormis hoida või lihtsalt nagu olla liikuv. Me ei räägi sellest, et kõik peaks olema mingi meeletud kuskil mingid musklimäed on ju. Et aga olla lihtsalt liikuv ja olla lihtsalt, ma ei tea, väljas, olla lihtsalt nagu käia kas või jalutamas, mis iganes. Et siis see ongi väga raske uuesti hakata teha see, et lähen välja, käid ühe korra ära, okei, väga tore, aga et siis sa lähed järgmine päev ja järgmine päev, see ongi kõige raskem, mille endale see sisse harjutada. Mina ei tea, ma ei tea, kas mul on mingid soovitusi. Mina lihtsalt nagu, mina soovitan seda, et kui näiteks on sul lapsed ka ja laps käib kuskil trennis ja sul endale see vaba aeg, siis kasuta see vaba aeg ära. Et ära mine niimoodi, et sa viite sinna, siis sa lähed talle pärast järgi
või et mine siis tee ise samal ajal midagi. See on ülija soovitus, ma käin ujumas lastega, ma ujun samal ajal, kui lastel on trenn ja siis on nii paljud need vanemad isad, kes nagu istuvad seal. Jah, täpselt sama. Ehk siis palun tehke kaasa, kasutage seda aega produktiivselt ära nagu ja olge ise ka liikuvad, näidake eeskuju oma lastele. Meil oli Laagri-Ujulas ujumistreener, kes konkreetselt iga kord võttis vanematelt telefonid ära. Niimoodi, et kui nad istusid seal, ütlesid, või kui sa oled telefonist, mine siit ära, sa tõmbad lapsel moti maha, tema peab ujuma, sina passid siin seda. Need pildid ei lähe kokku. Ta mõtleb ka, et miks ma pean siis käima trennis, kui sa võid rahulikult istuda. Ja mida veel, nagu, et ma ei tea, võtke koer. Et kui sul on koer, siis ta tahab õues käia, ta tahab liikuda. Sa pead taga väljas käima, vahet pole mis ilm on, sa pead taga käima 3-4 korda õues. Endri Jakobson käis meil, eks ju, samamoodi nagu see oli üks kohustus, et sa saad ennast vaikselt liikuma ja vaata, palju tal seda kaalu oli nagu metsikult, eks ju, et kuidas ta hakkas nagu ei saanudki võib-olla 3 ümber maja tiiru esialgu või rääkima kvartali tiiru ei tulnud kokku alguses, eks ju, et see on järjepidev sellelt saada ja mul on veel üks soovitus on ka selle, vaata, mis me oleme ise teinud, eks meil on sõpradega on väike trennigrupp, eks ju, kus me üksteist nagu motiveerime, aga ei pea olema nagu suur, võtta endale sõber vastutuspartner, nagu leidke koos mingisugune tegevus, eks ju. Mul oli mäletan, kui ma seda uuesti, mul on ka hästi lihtne trennis seda maha kukkuda, kukun ühe korra nagu maha ära, mul on siuke tunne, davai, haigus tuleb peale, 2 nädalat trennis ei käi, davai, no ma pole trenni mees, vaata. Mul oli järelikult trenn, las minna, vaata, et seekord ei lähe. Aga oli väga äge, kui jooksmisega sai uuesti alustatud, siis oli meil sõber. Meil oli hommikul kell 7 oli kokku lepitud metsanurgas, et saame nagu kokku ja see tüüp nagu, mul oli ikka nagu mingi telefon asja oli ka kaasas, aga ta ei võtnud kunagi kaasa. Ja see oli see, et 6.50 on umbes 10 minutit ja näed, üldse ei viitsi minna sinna. Kurat, aga ta nüüd läheb sinna. Ma helistada ka ei saa, ta on kodust juba ära läinud, tal ei ole telefoni, no ma pean minema. Et nüüd tekitad endale mingi vastutuspartnerit ja lähed sinna kohale. Ja samas ka, kui laps ütleb, et teeme midagi, selles mõttes nagu, et lähme välja, mängime palli või et kas sa viitsid, mängime ja küll, kui sul ka ei ole aega, mul on ka, ega ma ka ei viitsi nagu kogu aeg nagu võtta kätte ja minna välja, ma võiks, ma peaksingi nagu põhimõtteliselt nagu võtta telk ja pane õue ja ole seal nagu on ju, et ma peaksingi olema kogu aeg pall peos õues kogu aeg nagu mängima, sest et see oleks nagu ideaal. Ja võtavad kõik vastu, loomulikult. Aga et hea küll, ütle kas või, et okei, mul nagu väga palju aega ei ole, aga okei, 15 minutit, kas sobib, kui me mängime. Tee kas või see 15 ära, võib-olla pärast seda ta nagu okei, paneb ise üksinda edasi, loobib edasi, taob palli edasi, kõksib edasi, ma ei tea, kas või läheb midagi muud, võtab ratta ja sõidab kas või oma ette, on ju. Aga et kui sa talle ütled nagu pidevalt, nagu, et mul ei ole aega või ma praegu ei saa või ma praegu ei viitsi või ma praegu ei jaksa, siis ega ta nagu varsti enam küsima ei tule su käest. Et siis ta vaatab ka, et okei, see nagu suund mul ei toimi, et okei, et see ka, kui sa tahad, et su laps oleks liikuv, nagu siis sa pead ütlema jah nendele asjadele. Et isegi kui see on mingi aeg, nagu sa ei jõua, sul ei ole seda väga palju võib-olla ajaliselt võimalik panustada, mis on arusaadav, normaalne, me eeldagi, et iga vanem nagu pärast tööpäeva lõppu, mis iganes nagu veel paar tundid nagu meeletult mängib lapsega kuskil õues. Aga nagu öelda, see on nagu üks teatri aluseid ka, et ära ütle partnerile ei. Et muidu vastasel juhul nagu mäng jääb katki. Et kui sa ütled partnerile mingi asja, ta pakub välja, improvisatsiooniharjutus, partner pakub midagi välja, siis on see, et te olete nagu 0 kohas. Tema ei saa edasi minna, sina ei ole midagi välja pakkunud. Mine kaasa asjadega, nagu, et see on nagu selline teatri puhul ka. Plus veel see, et enda liikumishoidmise puhul minul on nagu harjumus etenduste eel teha sooja. Sa pead nagu ennast nagu hoidma soojas või selles mõttes, et ka mingid sellised rutiinid. Mulle meeldib see rutiin, mis mul on etenduse eel. Ma tean, mis kell ma teen seda, ma tean, mis kell ma teen seda, ma tean, mis kell ma panen selle valmis. Ja sellised, iga etendusega kaasneb oma rutiin, iga lavastusega on ju. Et see ka nagu, et ka elus nagu, et mulle tundub, et kui sa viid sisse endal mingid sellised nagu olgu, ma pean selle rutiini ära tegema selleks, et ma ei tea, ma olen võib-olla ka natukene selline ebausklik selles osas, et ma tean, ma pean need asjad ära tegema, siis on omalt poolt ma olen kõik teinud, et täna läheks hästi.
või noh, mingid sellised asjad. Et kui need on tehtud, siis nagu see aitab ka nagu hoida sind, ma ei tea, liikumises või soojana või. Aga ma ütlen seda ka, selle ütlen juurde, kui küsida, et kui ongi, kas me keegi tunneme ennast kehvemini, kui me oleme liigutanud või trenni teinud? Seda küll. Pole küsimus ka. Aga kui sa räägid selle näitleja tööst, siis mind ennast nagu huvitab see, et pikad võttepäevad ja siis on seal mingisugused proovid ja asjad. Et kuidas sa seda nagu tasakaalu leiad sealt siis just nimelt selle laste ja siis selle suhte jaoks, et kuidas need rutiinid sul paika ja ma mõtlen, et nagu etendusti ka, kui mõtled, et väga tihti on nagu ma tean, neljapäevad, reeded, laupäev, pühapäevad mitte nii palju, eks ju, aga õhtuti, eks ju, nagu proovid, et sul on päris palju, oled ju nagu ära, ma ei tea, kuidas su naise töögraafik on, eks ju, aga võib-olla ka on midagi sarnast olnud, et kuidas seal on see ka mõjutanud? No minu õnn on see, et tema õnneks ei tööta teatris, et see, mis tähendab seda, et ta on nagu reeglina õhtuti kodus olemas. Et ma arvan, et me oleme päris nagu okei dünaamika suutnud nagu tekitada. Teater on pühapäeval kinni meil ja see tähendab seda, et ma proovin hoida elus seda ka, et pühapäev on ka mul sellisel puhul igasuguste tööde vaba. Jah, muidugi aeg-ajalt tuleb sisse olukordi, kus teater on võib-olla ainuke või ütleme, mitte teater ei ole ainuke, vaid nagu see pühapäev on ainuke selline päev, kus ma saan võib-olla mingit teatud asja teha. On ju. Aga see on mingisugune erand kokkulepe. Meil siiamaani on, kuidagi see aasta on eriti läinud niimoodi, et need nädalavahetused lähevad päris palju mingid laste võistluste ja selliste asjade alla. Et siis proovime seda teha koos. Ma ei tea, sõidame koos. Reede õhtul on vaja minna näiteks võistlustele Käärikule, siis nagu oled laupäev, pühapäev seal. Ja küll nagu võib-olla õde ei ole kõige õnnelikum, et ta peab vaatama U12 poiste korvpalliturniiri, on ju, aga samas saab ka olla kaasas, saab teha mingid omi asju vahepeal, et lõppkokkuvõttes nagu nädalavahetus on koos veedetud, on ju, tuled tagasi linna ja meil on mingi ühist aega saadud, on ju, et mis siis, et see oli, ma ei tea, spordisündmusel valdavalt. Aga meil on meid ka perena ühendab sport. Meil suvi on siuke, talvel ka, kui on ikkagi suurvõistluste aeg, nagu ma ei tea, laskesuusa MK, laskesuusa tulev MM. Me läheme Inglismaale vaatama kergejõustiku EM-i, mida me väga ootame. Et kõik saame vaadata ära 10 võistluse päevad ja loodetavasti näeme ka siis, meil on pilet ka meeste teivashüppe finaali ja kõik siuksed asjad. Et see on nagu siuke asi, mis kuidagi on läinud niimoodi, et lihtsalt, ma ei tea, me oleme vaadanud nagu abikaasaga koos nagu telekas sporti ja lastele ka meeldib vaadata ja me vaatame jäähokit vaatasime koos, on ju, MM oli, et kui tuleb Eesti meistrivõistlus korvpallis on muidugi vaja vaadata, on ju, et mis iganes laskesuusa nädalavahetused, siis me vaatame koos, elame koos kaasa. Kergejõustiku tiitlivõistlused, kui telekas tulid, siis vaatasime koos, lastel meeldib vaadata õhtul niimoodi, saab kauem üleval olla. Jalgpalli suurvõistlus, et suvi on see. Kohe on MM tulemas, meil lapsed juba ka ütlesid MS-i, kas te nüüd olete kodus. Ja samas ei ole ka siukene asi, et nüüd nagu terve päev meil telekas käib ja me istume toas. Ei ole, see on ikka reeglina need asjad on ka kuidagi nüüd ära jaotatud, on ju, et tihtipeale õhtuti ongi hea, lähedki mõistlikumal ajal võib-olla korraks tuppa, täna õhtul on finaalalat näiteks kergejõustiku suurvõistlusel, on ju, siis istume koos ja lapsed valivad, kelle poolt nad on selles jooksus või mis iganes, kes neile meeldib ja niimoodi ja see on siuke mingi... Ei, teil on ilmselgelt tasakaal seal, et see pole küsimus ka, et selle ise liigutamise, selle vaatamise vahel on nagu tasakaal ja oluline ongi, et kõik mõtleksid kodus ka, et kellele see tugitoolisport väga meeldib, et kas see asi on nagu tasakaalus, et kas seda teist poolt on enes liigutamist on ka nagu piisavalt palju, eks ju. Tahaks loota, et on, jah. Küsimus ka, mis minu ema ütles ka, kui mul lapsena olid nagu iga päev oli trenni või siis huviringidega sisustatud, on ju, või reeglina mõlemaga peale kooli. Et siis oli see, et nad ütles nagu, et jah, kes teeb, see jõuab. See on, et ta nägi, et ma olen aktiivsem tüüp, et talle on vaja anda ette. Et tuleb käia. Põhimõtteliselt Tõnis Niinemets võiks olla siis niisugune etalon Eesti mees, et kui me kuuleme see praksise värke, mis vaatame. Esiteks, kuidas hoida vaimset tervist?
sotsiaalsus, suhtlemine. Olemas, oma kätega tegemine, metsas puude tegemine, muru niitmine toimib. Olemas, 2 asja, tegevused on olemas. Suhe isaga, väga hea, räägib ka ilma selleta, et oleks vaja saunas juua ära 5 pudelit õlut, vaid suudetakse rahulikult saagi teristada, rääkida. Ühised tegevused, asjad olemas. Väga äge. Mõistab seda, et konfliktid on üks elu osa. Okei. No mõnikord läheb kuuri, seal on arengu kohta veel, aga päris hästi juba. Tuleb juba välja, nii, liikumine, kuidas on, väga hea. Naine ei pea tegelema man-keepinguga, et kuule, ajan mehe välja, palun mine tee mingisugust natukene trenni või seda muidugi me ei küsinud, kuidas sul arstile paned kisaja on ja? Või peab naine seda tegema? Enda jaoks kontrolli aega või? Jaa, kui ma usaldan meditsiini, et kui ma tunnen, et mul kuskilt valutab, siis ma lasen seda kontrollida või kui ma tunnen, et see ei ole midagi sellist, mida peaks kontrollima, siis järelikult ta läheb üle. No imeline, no. Nii, lastega tegeleme. Olemas, ma saan aru, et ma võtan fookusajad, näiteks kui mul ei olegi täis pauku, kus me Andrus Albist on, et kõhti 15 minutit. Anna 15 minutit, olemas. Täis kohalolus on, põmm, olemas. Kuule, aga reklaamnägu. Reklaamnägu, pole midagi teha. Räägi mulle, Tõnis, nüüd. Toom 2 asja välja, perfektne Eesti mees nüüd, kes võiks olla Eesti ees, mis on nagu pekkis? Mis sa ise tunned, et kus nagu arenguruumi nüüd on? Praegu on see lihtsalt, ma kujutan ette, tänavad on täis kleebitud lihtsalt Tõnis Niinemets. Ole nagu Niinemets. Ole nagu Niinemets. Me teeme reklaamkampaania, kuule, see podcasti reklaamkampaania tuleb, ole nagu Niinemets. Ma arvan, et see on üks asi, mida ma kardan, et kui tekib selline arvamus, et siis... No praegu on tulnud niisugune värk, et siin nagu kuskil peab midagi... Ma ise ka mõtlen, et ma olen vist nagu midagi ma olen liiga palju rääkinud või midagi... Või kuule jälle, vaata, nüüd tuleb see Eesti mees tuleb välja vaata, et liiga hästi on, kuule, oota ikka nii ka hästi ka olla ei saa nagu ikka midagi. Ei, nagu enda puhul ma nagu ei mõtlegi midagi, aga ma lihtsalt alati mõtlen seda selline, et kui keegi hakkab milleski lähtuma, siis tekitab minu jaoks sellist nagu mure kohta, et ma ei ole ennast kunagi seadnud kuidagi mingiks eeskujuks. See on üks võib-olla niisugusest väikesest hirmudest. Aga ei, mis on nagu niisugused nagu, kus saab parandada? Muidugi, mulle reeglina mulle ei meeldi maksta arveid. Et selles mõttes mitte kellele meeldiks, aga lihtsalt, et mingid sellised asjad on jah, et mingid asjad käivad nagu viimasel minutil või nagu meeldetuletuse peale, et jah, see üks asi on niisugune arvete tasumine ja kõik niisugune, samas ma saan aru, et see on ka üks koht, kus tekivad reeglina sellised nagu, et miks on vaja niisugust asja meelde tuletada, et miks see võiks olla nagu tehtud. Sa mõtled, et naise poolt, et naine peab sulle meelde tuletada asja? See on üks tegelikult asi, mis ma saan aru, et see tekitab minu elus, nagu võib tekitada mingid konflikte. Samas ta on piisavalt kaua minuga koos olnud, teab, et mis nagu inimesega tegu on ju. Ta ise hakkas su koos, ta teades, et Tõnisel on niisugune vigur küljes, et selle mingi arved maksta. Oli arvestad sellega? Jah, muidugi sel ajal polnud ühtegi arvet väga maja maksta, kui me nagu kokku saime tudengina, et mis arved sul seal ikka oli, et see kõik oli vanemata tasutud. Aga ja teine asi on see, et ma arvan, et saab isegi paremini ennast veel reguleerida, et kus ja kui palju sind kuskil on ja mingitel asjadel äkki ei öelda. Et seda ma olen nagu viimaste aastatega, ma tunnen, et ma olen läinud täitsa nagu paremaks, väga palju paremaks. 10 palli süsteemis? Selle ei ütlemise enne selle revolutsiooni puhul. Ma arvan, et ma kuskil niimoodi, äkki olen kuskil niimoodi 6,5 peal või midagi siukest või 7 juures äkki. Ma tahaks veel küsida, kuna me nagu varsti hakkame siin kokku võtma oma seda tänast episoodi, et ma ütlen suhte osas ka, me väga palju sellest pole nagu rääkinud, aga ikkagi 20 aastat on nagu kokku saanud, et see on ikkagi asi, mida nagu hoida ja see ei ole jälle nagu väga paljud, mis sa rääkinud oled, eks ju, on ikkagi nagu erandlik, et nii kaua on asi koos, sest üle poolte paaride läheb ju lahku või siis nad on nagu õnnetussuhtes. Et kas on seal ka mingisugused nagu tegevused või sellised, et mida sa tead, et seda nagu hoida või on see iseeneslikult lihtsalt niimoodi juhtunud, et kõik on hästi või suures pildis on hästi. Et kas on midagi teadlikult ka, mis sa teed, et seda asja nagu hoida ja 20 aastat ikkagi nagu koos olla? Ega see 20 aastat tuleb endale ka nagu üllatusena. Et on käinud nagu nips või? Jaa, see on mingid erinevad etapid nagu elus kuidagi, mis nagu
kus sa avastad, et okei, nüüd olgu, meil on nüüd lapsed jõudnud ootamatult sellisesse vanusesse või et ahah, mulle tundub, et selle aja jooksul, et see aeg on nagu täidetud mingite erinevate väiksemate etappidega elus. Ja tänu sellele ei ole olnud kunagi tunnet mul, et me elame nagu ühte mingit pikka joru. No selles mõttes nagu, et ei ole kogu aeg niimoodi, et ahah, saime kokku, tema läks sinna tööle, mina läksin sinna tööle ja that's it. Või siin me oleme nüüd. Nii, meeste tööd, see on naiste tööd ja siis... Ja siis umbes nagu, et mees tuleb õhtul koju, vaatab telekat, naine paneb söögi lauale ja... Ei, et esiteks minu töögraafik on palju hektilisem võib-olla on ju. Ja samas ka tema on teinud vahepeal vahetanud nagu suunda, oma tööalast suunda elus. Siis on muidugi laste, siis on vahepeal on toimunud mingi koduvahetus on ju kolimine mingil perioodil. Et kõik on nagu niimoodi, ahah, nüüd me hetkel peame fokusseerima sinna ja olema sellega ja tegelema sellega. Ja nüüd oleme võib-olla rohkem selle peal, muutus on nagu tema elus võib-olla selle tööalaselt selles suunas. Et see annab nagu, mulle tundub sellist mitmekülgsust sinna ellu. Et selles osas ma arvan, et eks ma olen mingi tüüpiline, isegi ma ei räägi nagu Eesti mehest, vaid tüüpiline üldse Eesti inimene, et nende asjade peale võib-olla mõtled alles mingi teatud aeg, kui sa oled kuskil selle asjas nagu sees olnud. Ja, või kui on nagu näiteks kehvast, eks ju, või nagu näited ongi, et asjad hakkavad nagu lagunema, siis sa nagu mõtled nagu hästi. Iseeneslikud või samas ma ei võta nagu asju iseenesest mõistetavana, vaid ma ütlen, et mingid asjad on lihtsalt nii läinud. Oled tänu ja tunnustust ka oma naisele annad ja ütled ka välja või? Ma nagu arvan küll, jah. Aga siis peab tema käest kõik üle küsima. Ma arvan küll, et ma nagu, et ma näitan seda välja ja tal kuidagi annan seda mõista. See on ilus. Meil siin ühel naiste koolitusel oli üks neiu silm läks mereks, sest et tema mees arvas, et see on iseeneslik mõistetav, et toit on kütus ja ta on lihtsalt laual olemas kogu aeg. Ja seal ei olnud vahet, mida naine siis oli vaaritanud või kuidas moodi või mis ta oli sinna laua polnud, aga tänu poolt kunagi sellest tulnud. Meil oli nagu kurb, et kas sa kunagi üldse öelnud ka oled mehel, et ei. Siis tulebki välja seda kommunikatsiooni koht ka, et tegelikult nagu ka märku anda, et ma mõtlesin sinust, mida sul võiks täna laua peale panna, et see oleks soe ja tore, siis anna sellest nagu märku oma kaasal, näita seda hoolivust üles või et ma märkasin. No jah, vaata, meil ei ole ka mingi selline tavapärane olukord, et ma lähen kuskil hommikul tööle ja tulen ja siis on toit laual. Et ma ei ole seda kunagi pidanud, ma ei tea, iseenesest mõistetavaks või ka asjaks, mida ma ootan, kui ma koju lähen. Et näed, et jaa. No ja samas ütlesid ka, et eks ju, sina see perfektsionist pigem ja kodu korras, et kodu oleks korras ja kõik oleks prillikivi on pigem nagu sinu vajadusigi rohkemat, et see on üks asi, mis nagu on tegelikult endale ka vaikselt nagu muret tekitab. Hakkab olema vaikselt. See on see asi, mis nagu on ajas süvenev. Ja see on nagu, ma ei tea, ma natuke kardan ennast nagu, ma ei tea, 20 aasta pärast või. Kuidas väikest lastega oled? Mul on 3, nüüd on natuke juba suuremad, nüüd on hakanud ise ka aru saama, et me ei ole nagu koristusettevõttega nagu naisega. Aga muidu oli niimoodi, et sa teed selle nagu kodu korda ja siis ma nagu paned käest puusa ja naudid ühtegi tolmurull, mitte midagi jumala kena ja siis sa oled nagu 3-4 tundi koristanud ja siis see printsessid tulevad ja 5 minuti pärast vaatad, et kas on üldse keegi kunagi käis või mis siin toimub, et jäätisepaber kukub sinna, kus ta oli. Vaimsele tervisele, see on vaimsele tervisele, mis sul ikkagi mõjutab. See on nagu selles mõttes niisugune proovikivi, et kui sealt läbi tuled, on kõik väga hästi. Ma olen sellest aru saanud küll, et tühja kah, las ta siis olla. Eks ma siis teen paari päeva pärast uuesti.
ma ei tea, ega ma ju seda tegevust mõnes mõttes nagu ka, ma ei saa öelda naudin, on ju, et aga ega mul nagu koristamise vastu midagi ei ole. See on tegelikult nagu siuke, tegelikult kõik sellised tööd, kus sa näed tulemust, on vaimsele tervisele väga toredad asjad. Triikimine, koristamine, ma ei tea, lihtsalt nagu ka mingid, toomegi näite, eks ole, muru saab niidetud, ilus, on ju, heks saab pügatud, kena, on ju, et puud on pandud hunnikust riita, ilus. Ma just trimmerdasin mõlemal päeval, tegin 2 päeva, uus trimmer, issand jumal, lihtsalt läheb läbi kõigest, lihtsalt ebareaalne, lihtsalt selline nauding. Ja sa näed tulemust kohe, selle tulevikus. Tahaks järgmise paagi jälle täis valada ja lihtsalt nagu minna, nagu lihtsalt läheb äge, mõnus, tõesti see pakub nagu, et neid kohti oleks meil kõigil nagu rohkem. Et need tegelikult laias astuselt nagu, et võta siis seda sellena, et jess, ma saan jälle mõne päeva pärast jälle koristada. Maadunud optimist. Et umbes nagu, et väga tore, et ma saan uuesti seda tunnet tunda, et varsti on kõik ilus. Aga selles mõttes, jah, see on mingi asi, mis ma arvan, et on siuke ka ajas muutub, et üks hetk sa avastel, et võib-olla ei lähegi enam kodu nii väga sassi. Ja, need kasvavad ka, eks ju. Kuule, aga meil on lõpus on väike sellised kähkukad ka, et mõned kiired küsimused, et sa pead lihtsalt lause lõpetama. Vaata, mis sul esimese asjana pähe tuleb, et ütle välja. Võid öelda sõna, võid öelda lause, kuidas sul endal tuleb nagu. Väga hea isa, kõige tähtsam omadus on? Väga hea isa, kõige tähtsam omadus on ma võtan endasse huumor. Okei, mina küsin järgmise. Väga ägeda paari suhtes salajani koostisosa on? Saladused. Selles mõttes, et nii, jätka. Ma põhjendan seda. Mitte saladused teineteise ees, vaid selles mõttes, et nagu, et mina olen teinud endaga küll siukse kokkuleppe, et oma kodu ma väljapoole ei propageeri, ei näita nagu, milline see on. Ja ma olen avastanud, et reeglina kõik, kes lähevad kuhugi ajakirja esikaanele rääkima oma armastuse saladusest. Statistika näitab, et see paar läheb lahku. Ma olen seda märganud päris mitme paari puhul ja siis ma olen öelnud, et jälle, miks nad teevad seda? Et seega, kui keegi küsib, et umbes, mis on teie pikaaegse kooselu saladus, siis ma ütlen, et saladused. Et see on saladus. Ma ei tea, kas sa Tõnis saad seda tähele panda, aga või Kristo sina, me naisega üks päev hakkasime vaatama seda asja, et kui sa vaatad, et mida võimsamad pulmad on, sest statistiliselt seda suurema tõenäosusega, kui see paar lahku läheb. Sa tahad lihtsalt endale statistikat. Sa tahad lihtsalt öelda seda, et miks meil oli nii tagasihoidlik. Sul oli Kristo ju tagasihoidlik. Kolm pealist ja korras, sul oli rohkem, mul oli rahulikum. Ehk siis tõenäoliselt ma ikkagi püsin oma naisega abielus. Sa tahad lihtsalt endale... Sul olid, kuidas olid suured pulmad, jah? Ei tea, kas olid suured pulmad. Tol ajal ikkagi me saime odavalt hakkama. Ise tegime hästi palju asju lihtsalt. Sõbrad tegid bändi ja me ei saanudki. Me ju ei teadnud, et järgmine aasta nad on kõige populaarsem bänd Eesti Vabariigis. Kes sul ees? Girly Strings. Okei, davai. Me küsime, kas teil on mingi punt nagu, kui me käisime kõik samal ajal ju koolis. Et kas teil on mingisugune omavahel mingi punt, mis võiks pulmas mängida? Meil on tegelikult päris palju lugusid ka, aga me ei ole veel ühtegi avalikult mänginud. Okei, tulge tehke siis. Ja siis pärast seda järgmine suvi oli Kauges külas. Oli nii, jah? Nii, et oli olemas, et saite hea nägemine jälle või hea küsimine. Kuule, aga veel, et ütleme siis, küsime nii, parim kingitus, mida vanem saab oma lapsele ellu kaasa anda? On... Ma võib-olla ütleks kuidagi seda, tooksin näite sellise asja pealt, et võib-olla ütleks seda, et mis iganes mure ei ole, võib mulle rääkida.
ma ei pea mitte mingit hinnangut andma. Aga Ei lihtsalt, võta pead lähemaks. jah, et mis iganes olukorras sa ei oleks, kui sa tunned, et sa tahad sellest olukorrast välja, siis anna mulle teada. No selles mõttes nagu, et see on üks asi, ma arvan, milleni ma arvan, et ma tahaks loota, et ma jõuan, et oma lastega ka, kes hakkavad jõudma mingit teatud vanusesse, kus tekivad sellised olukorrad, et võib-olla ma ei tea, olen kuskil siin, oleme mingisuguse seltskonnaga, tegelikult nagu ei ole tunne ennast mugavalt või mis iganes olukord see on, aga mul on äkki on häbi, ma ei tea, isale helistada või öelda, et ma tahan ära tulla või ei ole lubanud teilt üldse siia tulla äkki ja või mis iganes nagu, et kardan, et nüüd sellele järgneb mingisugune tüli. Et siis nagu, et ma pigem helista mulle, ma võtan su ära, toon su koju, ma ei esita mitte ühtegi küsimust, kui see, et nagu, et tere, helistame teile Põhja-Politsei prefektuurist, et kas see inimene on teie laps ja on, et ma toon, see on nagu karm näide on ju, aga lihtsalt nagu, et mis iganes olukord see on, sa võid mulle öelda. Et see on nagu võib-olla see, mida tahaks kuidagi, et see oleks ja siis nagu, kui see on, võib-olla neid olukordega ei teki. Ma ei tea. See on hea, väga ilus kingitus. Nagu sa Tõnis ütles, et sa ennetad päris hästi, kui vaatad kaugele, vaata kaugemale. Felix Parre hästi ütles seda. Ma küsin su käest viimase küsimuse. Ja siis see läheb sulle ikkagi, iga kord me ei saa seda küsida, aga sinult saab, seepärast, et kohe on ikkagi 20 aastat tulemas siin. Kõige paremini aitab pikaaegses suhtes kirge hoida. Ära nüüd saladustega proovi libistada. Ja sa võid muidugi küsida, mis see kirg ka on, vaata. Aga Vot ongi jah, mis see kirg on, et kas see on mingi selline kirglik suhe on sul selline, ma ei tea, meeletu kirg, füüsiline kirg, mis iganes ta on, aitab kirge hoida pikaaegses suhtes. Jalka MM äkki ei ole õige vastus. See on huvitav olukord, et sest, et kas ma siis jääb mulje, nagu ma teaks, mis see on. Küsimus on ju variant, sa võid öelda, et see on... Või sa võid ka öelda, et kuule, mul ei ole paari suhtes seda... Et mis see kirg on nagu, et no ei olegi nagu seda... See võib ka käia lainetena. Jah, ma arvan, et ta nii ongi elus. Aga ma arvan, et seda aitab hoida lollitamine. Ilus. See on kirjutanud sellele alla. Nagu säilita endas sükene loll pool. Või ma ei tea, mänguline pool. Või nagu lapsik pool. Lapsik pool, mis ei oleks liiga lapsik. Ära karda olla totter. Ma arvan, et see aitab nagu üleüldse... Jah, et nagu nii-öelda see tütar lasta välja ja seda poisikest natukene ka, eks ju, lasta nagu välja, okei. Nagu meil Agnes Kangur käis vaata nagu staatus seksi coach ja siis rääkisime seksist, ütles ka nii ilusasti ja siiamaani meeles, et seks on täiskasvanute mäng, vaata, kui sa hakkad seda nagu kogu seda intiimsust ja seda võtma nagu mingisuguse väga kindlas kastis asjana, siis see asi nagu ei toimi. Kohustus siis kõik justkui kuskil teevad. Kuule, aga Tõnis, aitäh sulle, et sa täna meiega siia nagu tulid siia vestlema, meil on sulle väike kingitust ka, me anname kindlasti sulle... Meil mitu kingitust. Anname sulle raamatu ka pärast kaasa, aga Ecoshi poolt on sulle ka väike koitikene. Saad enda tervist turgutada. Kes meid kuulavad, vaatavad, siis ärge unustage Ecoshi sooduskoodi ka. See Papsik 20, eks ju, Ecoshi lehelt. Papsik 20. Ja kindlasti kasutage seda. Ja mina annan Mees 4 raamatu, kohe on praegu siin suvi, kuulete podcasti ära, siis palun oske endale või rainutage raamatukogust väga lahe, sukene suvine, hea, kerge lugemine. Tõnis saab hakata kohe seda lugema. Kuuled ka lugusid Rakvere kandist ja mõned Äntujärvest, kus sa võisid ujumus. Ja siis ma arvan, et tegelikult isegi see istub sul lastel ka, et vanus on veel selline, et võiks täitsa nagu istuda ja pall teile ju meeldib, eks ju. Üks palliraamat ka, et väike mõnus laste luureraamat, mida ka soovitan kõigile. Ta on küll trükitähtedega, et lapsed on seda õppinud lugema lausa selle raamatuga, et teil see lugemisoskus vast on olemas juba, aga väike point ja mõte on siin raamatus väga hea, aga ma
sul ka sellised, need anname ka kindlasti sulle siit nagu kaasa. Ja siis, mis veel? Meil sai teine hooaeg läbi, nii et võime ülimalt suurelt tänud teile kõigile, kes te meid kuulate ja vaatate. Yes. Ärge unustage ikka seda jälgi, follow nuppu, subscribe nuppu vajutamas, kus iganes sa seda vaatad, Spotify, YouTube, Apple Podcast ja loomulikult vaata meie papside lehte, vaata meie laagreid koolitusi. Loodame väga kõikidega kohtuda ka koolitussaalis, kes meid nagu kuulavad, sellepärast, et me arvame, et need kõige olulisemad asjad on elus ikkagi nagu suhted, mida tasub hoida, et alles seal hiljem võib-olla saad aru, et kui olulised nad on olnud. No nagu siin kuulsite, Tõnise elu on imeline, et miks selle pärast, et oskab hästi suhteid hoida nii sõpradega kui ka lähisuhted. Miks? Sest pärast ta räägib, kommunikeerib ja vaata kõik need asju, me seal koolitustel lõpetamegi. Kas või seda, et miks naised ei peaks tegelema man-keepinguga, vaid et mehed hoolitseksid enda vaimse tervise eest ise. Jah, nii et aitäh teile ja siis me väga loodame, ega 100% kunagi öelda ei saa, aga me väga loodame, et 3. hooaeg tuleb ka ja kohtume teiega juba sügisel. Nii et aitäh teile. Tšauki-paugi.